བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་པའི་ཆོས་ཀྱི་ཚིག་གང་ཚིག་གི་དོན་གང་ཡིན་པ་དེ་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ཡན་ལག་ཡང་དག་ནི་རང་གི་ལས་ཡིན་པའི་ཕྱིར། དེ་ལྟར་ན་ཡིན་དུ་ཟིན་གང་བཅོམ་ལྡན་འདས་གསུངས་རུང་འདི་ནི་གསུངས་ནས་དེ་བདག་གི་ཁ་ཏོན་བྱེད་དེ་ཆོས་ཀྱི་སྒྲ་དེ་སེམས་ཅན་གང་གི་རྣ་ལམ་དུ་གྲགས་པ་དེ། དེ་བཞིན་གཤེགས་པའི་དཔའ་བོ་དམ་པ་ཚོས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་པའི་ཆོས་ཚིག་གཅིག་གི་དོན་གང་ཡིན་པ་དེ་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ཡང་ཡན་ལག་ཡིན་ཀྱང་བདག་ནི་རང་གི་ལས་ཀྱིས་ཉེས་པའི་ཤེས་རབ་ཆུང་ཞིང་བློ་ཞན་དེ་ལྟར་ན་ཡིན་དུ་ཟིན་གང་བདག་གི་གླེགས་བམ་དུ་བྱས་པའི་ཆོས་བཀླག་པ་འདི་ཆོས་ཀྱི་སྒྲ་དེ་སེམས་ཅན་གང་རྣམས་ཀྱི་རྣ་ལམ་དུ་གྲགས་པ་དེ་དག་དེ་བཞིན་གཤེགས་པའི་སྤོབས་པ་ཐོབ་པར་གྱུར་ཅིག་གང་ཞིག་ཚེ་ཁྱོད་རང་ཞིང་རིང་ལུགས་ན་ར་ཅན་དུ་ཅི་དང་དེ་གང་དུ་བོད་ཀྱི་མོ་བ་ས་འོག་གནས་པའི་ཀླུ་རྣམས་གང་ཡིན་དང་གང་ཕྱིར་འདོད་པའི་ཕྱིར་ཕྱིར་ལྡོག་གི་རིག་པ་འཛིན་པ་གང་ཡིན་པ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་དམ་པ་དམ་པའི་སྐུ་ཉིད་དམ་པའི་ཆོས་ཉིད་ནི་འདི། ལྷ་དང་ལྷ་མིན་མིའམ་ཅིའི་དབང་པོ་དག་ཅི་ཕྱིར་སུ་ཞིག་གིས་ཆོས་ལ་བྱང་ཆུབ་པ་རྣམས་སངས་རྒྱས་གསུང་རབ་ཏུ་ཞི་བདེ་བའི་ཡོད་པ་དེ་དག་ཉིད་དམ་པའི་ཆོས་ཉིད་ནི་འདི། གང་དག་ཕྱོགས་བཅུའི་སྟོང་གི་འཇིག་རྟེན་ན་དེ་བཞིན་སློབ་མར་བྱ་བ་གང་སོགས་སུ་དེ་བྱ་བའི་ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་ཉིད་ཉི་མ་འདོད་པ་དེ་དག་དེ་བཞིན་ལྷ་ཡི་སྐད་དང་ཀླུ་དང་གནོད་སྦྱིན་སྐད་གྲོག་མོ་དག་དང་མི་ཡི་སྐད་དང་། འགྲོ་བ་ཀུན་གྱི་སྒྲ་སྐད་ཇི་ཙམ་པ་ཐམས་ཅད་སྐད་དུ་བདག་གིས་ཆོས་བསྟན་ཏོ། གང་གིས་དེ་བཞིན་འགྲོ་བ་འགག་པ་མེད་པར་གྱུར། ཆད་པ་མེད་པ་རྟག་མེད་པ་འོང་བ་མེད་པ་འགྲོ་མེད་པ་ཐ་དད་དོན་མེད་དེ་བཞིན་མེད་སྤྲོས་པ་ཉིད་ཞི་བདེ་བ་རྩ་བ་སངས་རྒྱས་རྣམ་པ་དེ་ལ་ཕྱག་འཚལ། སློབ་དཔོན་སོགས་པ་བྷ་ག་ལ་ཡི་ཆོས་རིགས་བཙུན་པ་ཟླ་བ་རྒྱས་པར་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཞེས་སོགས་རིམ་བཞིན་མ་མེད་མཛད་པའི་ཞལ་ལས་སོ། ཞེས་བྱ་ག་ལ་ཉེ་རབས་ཀྱི་དབང་ཕྱུག་མཛད་པ་དང་འདུ་ཤེས་ལས་རྣམ་པར་རྒྱལ་བའི་བསྟན་པ་ཀུན་ནས་གསལ་མཛད་པ་བཀའ་བརྒྱུད་རིན་པོ་ཆེ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། དཔལ་ལྡན་རྡོ་རྗེ་འཆང་དབང་རིགས་ཀྱི་གཙོ་བོ་བླ་མ་མགོན་པོ་དཀྱིལ་འཁོར་ཀུན་གྱི་འབྱུང་གནས་གཟི་བརྗིད་དཔལ་གྱི་དོན་གྲུབ་ཕྲིན་ལས་ཀུན་གྱི་བྱེད་པོ་རང་བྱུང་བའི་རྣལ་འབྱོར་རྩེ་གཅིག་གུས་པས་འདུད་དོ། འབྲལ་མེད་ཐུགས་རྗེས་སྐྱོང་བར་མཛོད། དཔལ་ལྡན་རྩ་བའི་བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ་བདག་གི་མགྲིན་པར་པདྨའི་གདན། བཀའ་དྲིན་ཆེན་པོའི་སྒོ་ནས་རྗེས་སུ་བཟུང་། སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་དངོས་གྲུབ་སྩལ་དུ་གསོལ་ལོ། ད་ཐོག་མ་འདི་ལ་ཡ་ཚང་མ་རུ་ལ་ཡ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་ཞུ་བ་དང་། དེ་ནས་ཨ་ནི་གཟའ་མཇུག་ཝིག་ཨེན་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཝིག་ཨེན། ཨ་ནི་གཟའ་མཇུག་དེ་སྤྲོ་པོ་ཡོང་བའི་སྨོན་ལམ་ཞུ་ཡ་ཡིན། First of all, I would like to wish everyone a good morning, and since it is the weekend, I hope everyone is enjoying their weekend. ད་ནང་བཞིན་གྱི་ག་རེ་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ལའིབ་ཝེབ་ཀ་སི་ཊི་གཟིགས་མཁན་མང་པོ་ཅིག་ཡོད་རེད། ཁོ་རང་ཚོ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ད་དེ་རིང་མི་མང་པོ་ཅིག་གུང་སེང་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་། དེ་དུས་ཚོད་དང་བསྟུན་བྱས་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་ཡིན་ན་ཡང་ངས་འདི་ནས་འཚམས་འདྲི་ཞུ་གི་ཡོད། There are also many viewers who are watching the live webcast over the internet today, and so most of them have days off, and so I'd also like to give my greetings to them. ད་དེ་རིང་རྐྱེན་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཡིན་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ཡ་ཡིན། རྐྱེན་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཡིན་ཞེས་པ་ལ་དེ་ལྟར་རྟེན་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་དང་ལྡན་རྐྱེན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱིས་མ་བསྐུལ་ན། སྔར་གྱི་བྱ་བ་ངན་པ་ལ་གོམས་ཤིང་བག་ཆགས་བརྟས་པའི་སྟོབས་ཀྱིས་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ལམ་ལ་འཇུག་པར་དཀའ་བས། དེས་ན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་པར་བྱ་སྟེ། སྡོམ་ནི་དད་པ་དང་ནི་དབྱེ་བ་སྟེ། ཕྱེ་བ་སོ་སོའི་མཚན་ཉིད་བསྟེན་པའི་ཐབས་དང་ཕན་ཡོན་ལྔ་ཡིས་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་པའི་དུས་བཤད་པའོ། དེ་ལ་དང་པོ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་དགོས་པའི་འཐད་པ་ནི་གསུམ་སྟེ། ལུང་དང་རིགས་པ་དང་དཔེའོ། དེ་ལ་ལུང་ནི། འཕགས་པ་སྡུད་པ་ལས། སློབ་མ་བཟང་པོ་བླ་མ་གུས་ལྡན་དེ་དག་བླ་མ་མཁས་པ་དག་ལ་རྟག་ཏུ་བསྟེན་པ་ཅིའི་ཕྱིར་ཞེ་ན། མཁས་པའི་ཡོན་ཏན་དེ་ལས་འབྱུང་ཞེས་གསུངས་སོ། འཕགས་པ་བརྒྱད་སྟོང་པ་ལས་ཀྱང་འདི་ལྟར་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་སེམས་དཔའ་ཆེན་པོ་བླ་ན་མེད་པ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་བྱང་ཆུབ་མངོན་པར་རྫོགས་པར་སངས་རྒྱ་བར་འདོད་པས། དང་པོ་ཉིད་དུ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དག་ལ་བསྙེན་པར་བྱ། བསྟེན་པར་བྱ། བསྙེན་བཀུར་བར་བྱ་ཞེས་གསུངས་སོ། རིགས་པ་ནི། ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་ཐོབ་པའི་གང་ཟག་དེ་ཆོས་ཅན། ཁྱོད་ཀྱིས་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་དགོས་པར་དམ་བཅའ། རང་ཉིད་ཀྱིས་ཚོགས་བསགས་པ་སྒྲིབ་པ་སྦྱོང་མི་དགོས་པར་དང་། ཚོགས་བསགས་པ་སྒྲིབ་པ་སྦྱོང་མི་ཤེས་པའི་ཕྱིར་ཞེས་པ་ནི་གཏན་ཚིགས་སུ་མཐུན་པའི་དཔེ་དུས་གསུམ་གྱི་སངས་རྒྱས་བཞིན། ལྡོག་པའི་དཔེ་རང་སངས་རྒྱས་བཞིན། དེའི་དོན་བཤད་ན། བདག་ཅག་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཐོབ་པར་བྱེད་པ་ལ་བསོད་ནམས་དང་ཡེ་ཤེས་ཀྱིས་བསྡུས་པའི་ཚོགས་ཐམས་ཅད་གསོག་དགོས། དེ་གསོག་པའི་ཐབས་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་རག་ལས་པའི་ཕྱིར་ཉོན་མོངས་པ་དང་ཤེས་བྱས་བསྡུས་པའི་སྒྲིབ་པ་ཐམས་ཅད་སྤོང་དགོས། དེ་སྤོང་བའི་ཐབས་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་རག་ལུས་པའི་ཕྱིར། དཔེར་ན། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལམ་རྒྱུས་མེད་ལ་འགྲོ་དུས་ཀྱི་ལམ་མཁན་ལྟ་བུ། འཇིགས་པའི་ས་ཕྱོགས་ལ་འགྲོ་དུས་ཀྱི་སྐྱེལ་མ་ལྟ་བུ། ཆུ་བོ་ཆེན་པོ་ལ་བརྒལ་དུས་ཀྱི་གཉེན་པ་ལྟ་བུ། དེ་ལ་དཔེ་དང་པོ་བཤད་ན། ལམ་རྒྱུས་མེད་ལ་འགྲོ་བའི་ཚེ་ལམ་མཁན་མེད་ན་ལམ་ནོར་དོགས་དང་གོལ་དོགས་དང་འཁྱར་དོགས་ཡོད། ལམ་མཁན་དང་འགྲོགས་ན་ལམ་ནོར་དོགས་དང་གོལ་དོགས་དང་འཁྱར་དོགས་མེད་དེ། གོམ་པ་ཆུད་མི་ཟོས་པ། འདི་སར་ཕྱིན་པ་བཞིན་ཕྱིན་པར་འགྱུར། དེ་བཞིན་དུ་བླ་ན་མེད་པ་ཡང་དག་པར། བླ་ན་མེད་པའི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ལམ་ལ་ཞུགས། རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སར་འགྲོ་བ་ལམ་མཁན་དང་འདྲ་བའི་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་མེད་ན། གལ་ཏེ་མུ་སྟེགས་པའི་ལམ་དུ་ནོར་དོགས་ཡོད། གལ་ཏེ་ཉན་ཐོས་ཀྱི་ལམ་དུ་གོལ་དོགས་ཡོད། གལ་ཏེ་རང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ལམ་དུ་འཁྱར་དོགས་ཡོད། ལམ་མཁན་དང་འདྲ་བའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དང་མཉམ་དུ་དང་འགྲོགས་ན། ལམ་ལ་ནོར་དོགས་དང་གོལ་དོགས་དང་འཁྱར་དོགས་མེད་པར་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གྲོང་ཁྱེར་དུ་ཕྱིན་པར་འགྱུར། དེ་ལྟར་ཡང་པད་འབྱུང་གི་རྣམ་ཐར་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་ལམ་དུ་འཛུད་པའི་ལམ་མཁན་ལྟ་བུ་ཞེས་གསུངས། དཔེ་གཉིས་པ་བཤད་ན། འཇིགས་པའི་ས་ཕྱོགས་ནི་ཆོམ་རྐུན་མ། ཆོམ་རྐུན་ནམ་གཅན་གཟན་ལ་སོགས་པའི་འཚེ་བ་དང་བཅས་པ་ཡིན། དེ་ལ་འགྲོ་བའི་ཚེ་སྐྱེལ་མ་མེད་ན་ལུས་སམ་སྲོག་སམ་ལོངས་སྤྱོད་ལ་ཉེས་སྐྱོན་འབྱུང་དོགས་ཡོད་ལ། སྐྱེལ་མ་བཙན་པོ་དང་འགྲོགས་ན་ཉེས་སྐྱོན་མེད་པར་ཕྱིན་པར་འགྱུར། དེ་བཞིན་དུ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ལམ་དུ་ཞུགས་ནས་བསོད་ནམས་དང་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཚོགས་བསགས་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གྲོང་ཁྱེར་དུ་འགྲོ་ལ། སྐྱེལ་མ་དང་འདྲ་བའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་མེད་ན་ཆོམ་རྐུན་དང་འདྲ་བའི་ནང་གི་རྣམ་རྟོག་ཉོན་མོངས་པ་དང་ཕྱིའི་བདུད་དང་ལོག་འདྲེན་ལ་སོགས་པའི་དགེ་བའི་ནོར་འཕྲོག་དོགས་ཡོད། བདེ་འགྲོའི་སྲོག་གཅོད་དོགས་ཡོད། དེ་ལྟར་ཡང་ཉོན་མོངས་ཆོམ་རྐུན་ཚོགས་འདི་གླགས་རྙེད་གྱུར་ན་བདེ་འགྲོའི་སྲོག་ཀྱང་གཅོད་པར་བྱེད། ཅེས་གསུངས་སོ། སྐྱེལ་མ་དང་འདྲ་བའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དང་མ་འཕྲད་ན། དགེ་བའི་ནོར་མི་འཆོར། བདེ་འགྲོའི་སྲོག་མི་གཅོད་པ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གྲོང་ཁྱེར་དུ་ཕྱིན་པར་འགྱུར། དེ་ལྟར་ཡང་པད་འབྱུང་གི་རྣམ་ཐར་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་བསོད་ནམས་ཐམས་ཅད་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱིས་བསྲུང་བའོ་ཞེས་གསུངས་པ་དང་། དགེ་བསྙེན་མ་མི་གཡོ་བའི་རྣམ་ཐར་ལས་ཀྱང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རྣམས་བདག་ཅག་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གནས་སུ་ཕྱིན་པར་སྐྱེལ་བའི་སྐྱེལ་མ་ལྟ་བུ་ཞེས་གསུངས་སོ། དཔེ་གསུམ་པ་བཤད་ན། ཆུ་བོ་ཆེན་པོ་བརྒལ་བའི་ཚེ་ན་གཉེན་པ་མེད་པར་གྲུའམ་གཟིངས་སུ་ཞུགས་ཀྱང་ཕར་ཁར་མི་ཕྱིན་པར་ཆུ་ཉིད་དུ་བྱིང་བའམ་ཆུ་ཉིད་ཀྱིས་ཁྱེར་བར་འགྱུར་ལ། གཉེན་པ་ཡོད་ན་དེའི་འབད་བརྩོན་གྱིས་ཐད་ཀར་ཕྱིན་པར་འགྱུར། དེ་བཞིན་དུ་འཁོར་བའི་རྒྱ་མཚོ་ལས་བརྒལ་བའི་ཚེ་གཉེན་པ་དང་འདྲ་བའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་མེད་ན། དམ་པའི་ཆོས་ཀྱི་གྲུ་གཟིངས་ལ་ཞུགས་ནས་ཕྱིན་ཡང་། འཁོར་བ་ཉིད་དུ་བྱིང་ཞིང་འཁོར་བའི་རྒྱུན་གྱིས་ཁྱེར། དེ་ལྟར་ཡང་སྐྱ་བ་འཛིན་པ་མེད་པར་གྲུ་ཡི་ཕ་རོལ་ཕྱིན་པའི་ཡོན་ཏན་ཐམས་ཅད་རབ་རྫོགས་ཀྱང་བླ་མ་མེད་པར་སྲིད་མཐར་མེད་ཞེས་གསུངས་སོ། དེས་ན་གཉེན་པ་དང་འདྲ་བའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་པར་བྱ་ན། འཁོར་བའི་རྒྱ་མཚོའི་ཕ་རོལ་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་སྐམ་སར་ཕྱིན་པར་འགྱུར། དེ་ལྟར་ཡང་། སྡོང་པོ་བཀོད་པའི་མདོ་ལས། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་འཁོར་བའི་ཆུ་བོ་ཆེན་པོ་ལས་བསྒྲལ་བས་ན་གཉེན་པ་ལྟ་བུ་ཞེས་གསུངས་སོ། དེ་བས་ན་ལམ་མཁན་ནམ་སྐྱེལ་མའམ་གཉེན་པ་ལྟ་བུའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་པར་བྱ། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་པར་བྱའོ། And so we are continuing today with the chapter on the condition, the spiritual master. The spiritual master, even though we have the excellent working basis, a precious human life, if we are not encouraged by spiritual masters, then it will be difficult to follow the path to enlightenment because of the power of non-virtuous inveterate propensities of previous lives and the force of habitual tendencies. Therefore, it is necessary to attend to spiritual masters. The summary, reason and classification, the characteristics of each classification, method and benefits of attending spiritual masters, these five comprise attending spiritual masters. First, the reasons. There are three reasons explaining why we have to attend a spiritual master. There are scriptural, logical, and similes. Scriptural. First, from the Condensed Perfection of Wisdom Sutra. The noble disciple who has respect for the Lama should always attend the wise Lama because one receives good qualities from him. And from the 8,000 stanza Perfection of Wisdom Sutra, from the beginning, a Bodhisattva Mahasattva who wishes to achieve the unsurpassable, complete, perfect enlightenment should meet, attend, and pay respect to spiritual masters. Logic. One who wishes to achieve the omniscient state should attend a spiritual master because of not knowing how to accumulate merit or how to purify obscurations. The positive illustration of this is the Buddhas of the three times. The opposite are the solitary realizers. To explain, in order to achieve complete perfect Buddhahood of all the accumulations, including merit and primordial wisdom, must be gathered. This means that to depend upon the spiritual master, all the obscurations, including the afflicting emotions and the subtle obscurations to enlightenment, must be purified. The methods to abandon these obscurations also depend upon the spiritual master. Simile. A spiritual master is like a guide when traveling to an unknown place, like an escort when going to a dangerous place, and like a boatman when crossing a big river. The explanation of the first simile. When traveling to an unknown place without a guide, there is a danger of mistaking the path, of losing the path, or of straying from the path. When a good guide is followed, then there will be no danger of mistaking the path, no danger of losing the path, and no danger of straying from the path. We will reach our destination without wasting any steps. Similarly, when entering the path of unsurpassable enlightenment and going the way of Buddhahood without a Mahayana spiritual master as a guide, then there is the danger of getting lost on the non-Buddhist path, of mistaking the path for that of the hearer, or straying to the path of the solitary realizer. On the other hand, if the guidance of the spiritual master is followed, then without mistaking the path, losing it, or straying from it, we can arrive in the city of omniscience. It is said in Sri Sambhava's life story, "The spiritual master is like a guide who leads one on the path of perfection." The second simile is of a dangerous place which holds the threat of harm from robbers, thieves, wild beasts, and so forth. When going to such places without an escort, there is a danger to one's body, life, and wealth. With a proper escort, one can reach the destination without any danger. Likewise, by entering into the path of enlightenment and aspiring to the city of omniscience by gathering the great accumulations of merit and primordial wisdom without a spiritual master as an escort, there is a danger of losing the life of favorable conditions and of losing the wealth of virtue to thieves and robbers, the inner discursive thoughts and afflictive emotions, and to the outer Maras, evil spirits, and so forth. It is said, "When the robber-like afflictions get a chance, it will rob all your virtues and will even take your life in favorable conditions." But if you are not separated from a spiritual master who is like an escort, you will approach the city of omniscience without losing your wealth of virtue or having your life of favorable conditions taken away. Thus, as it is said in Sri Sambhava's life story, all the merits of the bodhisattvas will be protected by the spiritual master. The life story of Upasaka Achala says, "The spiritual master is like an escort who takes you to the state of omniscience." The third simile. When crossing a big river aboard a boat without a boatman, you will not cross to the other side because the boat will either sink under the water or be taken by the river current. With a boatman, you will cross to the other side, to the other shore by his efforts. Likewise, when crossing the ocean of samsara without a spiritual master to act as a boatman, then even if you enter in the gate into the boat of the holy Dharma, you will be carried by the current of samsara or will drown in samsara. It is said, "The boat will not take you to the other side without a boatman." Even if you have the complete qualities, you will not be freed from samsara if you are without a lama. So therefore, if you attend a spiritual master who is like a boatman, you will reach the dry bank of nirvana on the other side of the ocean of samsara. The Planting the Noble Stock of Sutra says, "A spiritual master is like a boatman who crosses the ocean of samsara." Therefore, you should attend spiritual masters like guides, escorts, or boatmen. དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་དབྱེ་བ་ནི་བཞི་སྟེ། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་སོ་སོའི་སྐྱེ་བོ་དང་། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ས་ཆེན་པོ་ལ་གནས་པའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་དང་། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་སངས་རྒྱས་སྤྲུལ་པའི་སྐུ་དང་། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལོངས་སྤྱོད་རྫོགས་པའི་སྐུ། དེ་དག་ཀྱང་རང་གི་གནས་སྐབས་དང་སྦྱར་ཏེ། རང་ལས་དང་པོ་པའི་དུས་སངས་རྒྱས་དང་ས་ཆེན་པོ་ལ་གནས་པའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་རྣམས་བསྟེན་པའི་ནུས་པ་མེད་པས་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་སོ་སོའི་སྐྱེ་བོ་ལ་བསྟེན་པའོ། རང་ལས་ཀྱི་སྒྲིབ་པ་ཕལ་ཆེར་དག་ཙ་ན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ས་ཆེན་པོར་གནས་པའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ལ་བསྟེན་པར་ནུས་པའོ། རང་ཚོགས་ལམ་ཆེན་པོ་ཡན་ཆད་ལ་གནས་ཙ་ན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་སངས་རྒྱས་སྤྲུལ་པའི་སྐུ་ལ་བསྟེན་པར་ནུས་པའོ། རང་ས་ཆེན་པོ་ལ་གནས་ཙ་ན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལོངས་སྤྱོད་རྫོགས་པའི་སྐུ་ལ་བསྟེན་པར་ནུས་པའོ། དེ་ལྟར་བཞི་ལས། རང་ལ་དྲིན་གང་ཆེ་ན་བདག་ཅག་ལས་དང་པོ་པ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པའི་མུན་ཁང་ན་འདུག་པའི་ཚེ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གོང་མ་རྣམས་བསྟེན་པ་བས་ཞལ་མཐོང་བ་ཙམ་ཡང་མེད་པ་ལ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་སོ་སོའི་སྐྱེ་བོ་དང་མཇལ་བས་དེ་ཡི་གསུང་གི་སྒྲོན་མེས་ལམ་སྣང་བར་བྱས་ཏེ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གོང་མ་རྣམས་དང་མཇལ་བར་གྱུར་ཏེ། དེས་ན་ནང་གི་དྲིན་ཆེ་བ་ནི། ནང་གི་དྲིན་ཆེ་བ་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་སོ་སོའི་སྐྱེ་བོ་ཡིན་ནོ། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བཞི་པོ་དེའི་མཚན་ཉིད་བཤད་པར་སངས་རྒྱས་ནི་སྒྲིབ་པ་རྣམ་པ་གཉིས་སྤངས་པས་ནི་སྤངས་པ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཡིན། མཁྱེན་པ་རྣམ་པ་གཉིས་མངའ་བས་ཡེ་ཤེས་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཡིན། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཆེན་པོ་ས་ཆེན་པོར་གནས་པའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་རྣམས་ནི་ས་དང་པོ་ནས་10་པའི་བར་གྱི་སྤངས་པ་དང་ཡེ་ཤེས་ཅི་རིགས་སུ་མངའ་བ། ཁྱད་པར་དུ་ཡང་ས་བརྒྱད་པ་ཡན་ཆད་ལ་གནས་པའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ནི་གཞན་རྗེས་སུ་འཛིན་པའི་དབང་ཕྱུག་ལ་མངའ་བརྙེས་པ་དང་ཚེ་ལ་དབང་བ་དང་དེ་བཞིན་དུ་སེམས་དང་ལོངས་ཡོ་བྱད་དང་ལས་དང་། སྐྱེ་བ་དང་མོས་པ་དང་སྨོན་ལམ་དང་རྫུ་འཕྲུལ་དང་ཡེ་ཤེས་དང་ཆོས་ལ་དབང་བ། དེ་ལ་ཚེ་ལ་དབང་བ་ནི་ཇི་སྲིད་འདོད་པ་དེ་སྲིད་དུ་གནས་པར་ནུས་སོ། སེམས་ལ་དབང་བ་ནི་བདག་ཉིད་ཇི་ལྟར་གནས་པ། ཇི་ལྟར་འདོད་པ་བཞིན་དུ་ཏིང་ངེ་འཛིན་ལ་མཉམ་པར་འཇོག་ནུས་པ། ཡོ་བྱད་ལ་དབང་བ་སེམས་ཅན་རྣམས་ལ་ཡོ་བྱད་རིན་པོ་ཆེ་དཔག་ཏུ་མེད་པའི་ཆར་འབེབས་ནུས་པ། ལས་ལ་དབང་བ་ནི་ཁམས་དང་ས་དང་འགྲོ་བ་དང་སྐྱེ་གནས་དང་། གནས་སྐབས་གཞན་དུ་མྱོང་བར་འགྱུར་བའི་ལས་རྣམས་གཞན་དུ་འཇོག་ནུས་པའོ། སྐྱེ་བ་ལ་དབང་བ་ནི་བསམ་གཏན་ལ་གནས་ཤིང་ཡོངས་སུ་མ་ཉམས་བཞིན་དུ་འདོད་པའི་ཁམས་སུ་སྐྱེ་བར་ནུས་ལ། དེར་སྐྱེས་ནས་ཀྱང་དེ་ཡི་ཉེས་པས་མི་གོས་པའོ། མོས་པ་ལ་དབང་བ་ནི་ས་ལ་སོགས་པ་ཆུ་ལ་སོགས་པར་མོས་ན་འགྱུར་ནུས་པའོ། སྨོན་ལམ་ལ་དབང་བ་ནི་ཇི་ལྟར་འདོད་པ་བཞིན་དུ་བདག་དང་གཞན་གྱི་དོན་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པར་བྱེད་པའི་སྨོན་ལམ་ འདེབས་ཤིང་དེ་མངོན་པར་འགྲུབ་པའོ། རྫུ་འཕྲུལ་ལ་དབང་བ་ནི་སེམས་ཅན་འདུན་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་རྫུ་འཕྲུལ་གྱི་ཆོ་འཕྲུལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་སྟོན་ནུས་པའོ། ཡེ་ཤེས་ལ་དབང་བ་ནི་ཆོས་དང་དོན་དང་ངེས་པའི་ཚིག་དང་སྤོབས་པ་རྣམས་རབ་ཀྱི་མཐར་ཕྱིན་པར་མཁྱེན་པའོ། ཆོས་ལ་དབང་བ་ནི་ཅི་རིགས་པར་ཅི་ཙམ་དུ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་མིང་དང་ཚིག་དང་ཡི་གེའི་ཚོགས་གཞན་དང་གཞན་དག་གིས་མདོ་ལ་སོགས་པའི་ཆོས་རྣམ་པར་བཞག་ནས་ཅིག་ཅར་གསུང་གཅིག་གིས་སོ་སོའི་སྐད་དང་མཐུན་པར་སེམས་ཡོངས་སུ་ཚིམ་པར་བྱེད་ནུས་པའོ། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་སོ་སོའི་སྐྱེ་བོའི་མཚན་ཉིད་ཀྱང་ཡོན་ཏན་བརྒྱད་དང་ལྡན་པའམ། ཡང་ན་བཞི་དང་ལྡན་པའམ། ཡང་ན་གཉིས་དང་ལྡན་པའོ། དེ་ལ་དང་པོ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་ས་ལས། དེ་ལ་རྣམ་པ་བརྒྱད་དང་ལྡན་ན་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རྣམ་པ་ཐམས་ཅད་རྫོགས་པར་ཡིན་པར་རིག་པར་བྱ་སྟེ། བརྒྱད་གང་ཞེ་ན། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་ཚུལ་ཁྲིམས་དང་ལྡན་པ་དང་། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡེ་སྣོད་མང་དུ་ཐོས་པ་དང་། རྟོགས་པ་དང་ལྡན་པ་དང་། རྗེས་སུ་སྙིང་བརྩེ་བ་དང་ལྡན་པ་དང་། མི་འཇིགས་པ་དང་ལྡན་པ་དང་། བཟོད་པ་དང་ལྡན་པ་དང་། ཡིད་ཡོངས་སུ་མི་སྐྱོ་བ་ཡིན་པ་དང་། ཚིག་གི་བྱ་བ་དང་ལྡན་པའོ་ཞེས་གསུངས་སོ། གཉིས་པ་ནི་མདོ་སྡེ་རྒྱན་ལས། རྒྱ་ཆེ་ཐེ་ཚོམ་སྤོང་བ་དང་། གཟུངས་འོས་དེ་ཉིད་སྟོན་པ། འདི་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྟོན་པ་ཕུན་ཚོགས་ཡིན་ཞེས་བྱ། ཞེས་གསུངས་ཏེ། མང་དུ་ཐོས་པའི་སྟོན་པ་རྒྱ་ཆེ་བ་དང་། ཤེས་རབ་ཆེ་བས་གཞན་གྱི་ཐེ་ཚོམ་གཅོད་པ་དང་། སྐྱེས་བུ་དམ་པའི་ལས་བྱེད་པའི་ཚིག་གཟུང་བར་འོས་པ་དང་། ཀུན་ནས་ཉོན་མོངས་པ་དང་རྣམ་པར་བྱང་བ་ཉིད་ཀྱི་མཚན་ཉིད་ཀྱིས་དེ་ཁོ་ན་ཉིད་སྟོན་པའོ། གསུམ་པ་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྤྱོད་པ་ལ་འཇུག་པ་ལས། རྟག་པར་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཐེག་ཆེན་དོན་ལ་མཁས་པ་དང་། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་བརྟུལ་ཞུགས་མཆོག་སྲོག་གི་ཕྱིར་ཡང་མི་གཏོང་བ་ཞེས་གསུངས། ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་དོན་ལ་མཁས་པ་དང་། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ་དང་ལྡན་པ། དེ་ལྟ་བུའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རྙེད་ནས་བསྟེན་པའི་ཐབས་ལ་གསུམ་སྟེ། བཀུར་སྟི་དང་རིམ་གྲོའི་སྒོ་ནས་ཇི་ལྟར་བསྟེན་པ་དང་། མོས་པ་དང་གུས་པའི་སྒོ་ནས་ཇི་ལྟར་བསྟེན་པ་དང་། སྒྲུབ་པ་དང་ནན་ཏན་གྱི་སྒོ་ནས་ཇི་ལྟར་བསྟེན་པ། དང་པོ་ལ་གཉིས་ལས། བཀུར་སྟི་ཇི་ལྟར་བསྟེན་པ། ཕྱག་འཚལ་བ་དང་། མྱུར་དུ་ལྡང་བ་དང་། ལུས་འདུད་པ་དང་། བསྐོར་བ་བྱ་བ་དང་། གདུང་བའི་སེམས་ཀྱིས་དུས་སུ་སྨྲ་བ་དང་། ངོམས་པ་མེད་པའི་སེམས་ཀྱིས་ཡང་དང་ཡང་དུ་བལྟ་བ་ལ་སོགས་པ་སྟེ། དཔེར་ན་ཚོང་དཔོན་གྱི་བུ་ནོར་བཟང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཇི་ལྟར་བསྟེན་པ་བཞིན། འཕགས་པ་སྡོང་པོ་བཀོད་པའི་མདོ་ལས་ཀྱང་། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བལྟ་བ་ལ་ངོམས་པ་མེད་པར་གྱིས་ཤིག་དེ་ཅིའི་ཕྱིར་ཞེ་ན། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རྣམས་མཐོང་བར་དཀའ་བ། འབྱུང་བར་དཀའ་བ། མཇལ་བར་དཀའ་བ་ཞེས་གསུངས་སོ། རིམ་གྲོས་ཇི་ལྟར་བསྟེན་པ། ཆོས་དང་མཐུན་པའི་ཟས་དང་གོས་དང་མལ་ཆ་དང་སྟན་དང་སྙུན་གྱི་གསོས་སྨན་དང་ནོར་ལ་སོགས་པའི་ཡོ་བྱད་ཀྱིས་ལུས་དང་སྲོག་ལ་མི་ལྟ་བར་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་བསྙེན་བཀུར་བྱ་བ་དང་། དཔེར་ན་འཕགས་པ་རྟག་ཏུ་ངུས་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཇི་ལྟར་བསྟེན་པ་བཞིན། པད་འབྱུང་གི་རྣམ་ཐར་ལས་ཀྱང་། སངས་རྒྱས་ཀྱི་བྱང་ཆུབ་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་རིམ་གྲོ་བྱས་པས་ཐོབ་བོ་ཞེས་གསུངས་སོ། མོས་པ་དང་གུས་པས་ཇི་ལྟར་བསྟེན་པ་ནི། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་མདུན་ཞལ་ལ་ཇི་སྐད་གསུངས་པའི་བཀའ་མི་གཅོག་པ་དང་། མོས་པ་དང་གུས་པ་དང་དང་བ་བསྐྱེད་པ་དང་། དཔེར་ན་པཎ་ཆེན་ནཱ་རོ་པས་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཇི་ལྟར་བསྟེན་པ་བཞིན་ནོ། རྒྱལ་བའི་ཡུམ་ལས་ཀྱང་། ཁྱོད་ཀྱིས་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་ནན་ཏན་དུ་གུས་པ་བསྐྱེད་པར་བྱའོ། ཕངས་པར་བྱའོ། རབ་ཏུ་དང་བར་བྱའོ་ཞེས་གསུངས་སོ། གཞན་ཡང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་ཐབས་མཁས་པའི་སྤྱོད་པ་ཡང་། དཔེར་ན་རྒྱལ་པོ་མེ་ཡི་རྣམ་ཐར་བཞིན་ནོ། སྒྲུབ་པ་དང་ནན་ཏན་གྱི་སྒོ་ནས་ཇི་ལྟར་བསྟེན་པ་ནི། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དེ་ཡི་ཆོས་ལ་ཐོས་པ་དང་བསམ་པ་དང་སྒོམ་པ་གསུམ་གྱི་སྒོ་ནས་སྒྲུབ་པ་དང་ནན་ཏན་དུ་བྱས་པ་སྟེ། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་མཆོག་ཏུ་མཉེས་པར་འདི་འགྱུར་བ་ཡིན་ནོ། དེ་ལྟར་ཡང་མདོ་སྡེ་རྒྱན་ལས། བསྟེན་པ་ཇི་སྐད་བསྟེན་པར་སྒྲུབ་པ་དེས། དེ་ཡི་སེམས་ནི་ཡང་དག་མགུ་བར་བྱེད། ཅེས་གསུངས་སོ། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་མགུ་ན་སངས་རྒྱས་ཐོབ་པར་འགྱུར་ཏེ། པད་འབྱུང་གི་རྣམ་ཐར་ལས་ཀྱང་། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་མགུ་བར་བྱས་ན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བྱང་ཆུབ་ཐོབ་བོ་ཞེས་གསུངས་སོ། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་ཆོས་ཞུ་བ་དེ་ཡང་སྦྱོར་བ་དང་དངོས་གཞི་མཇུག་གསུམ་ཚང་བའི་ཚུལ་གྱིས་ཞུ་བ་སྟེ། དེ་ཡང་སྦྱོར་བ་ལ་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དང་ལྡན་པས་ཞུ་བ། དངོས་གཞི་ལ་རང་ལ་ནད་པའི་འདུ་ཤེས་དང་། ཆོས་ལ་སྨན་གྱི་འདུ་ཤེས་དང་། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་སྨན་པའི་འདུ་ཤེས་དང་། ཆོས་ལ་ནན་ཏན་དུ་ཉམས་སུ་ལེན་པ་ནི་ནད་ཉེ་བར་འཚོ་བའི་འདུ་ཤེས་བསྐྱེད་པས་ཞུའོ། མཇུག་ལ་ནི། སྣོད་ཁ་སྦུབ་ལྟ་བུ་དང་། སྣོད་ཞབས་རྡུལ་ལྟ་བུ་དང་། སྣོད་དུག་ཅན་ལྟ་བུས་བསྐྱོན་པའོ། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་པའི་ཕན་ཡོན་ནི། པད་འབྱུང་གི་རྣམ་ཐར་ལས་ཀྱང་། རིགས་ཀྱི་བུ། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱིས་ཡང་དག་པར་ཟིན་པའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ནི་ངན་སོང་དུ་མི་ལྟུང་ངོ་། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱིས་ཡོངས་སུ་བཟུང་བའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ནི་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོའི་ལག་ཏུ་མི་འགྲོའོ། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱིས་ཡོངས་སུ་བསྐྱངས་པའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ནི་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ལས་མི་ལྡོག་གོ། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱིས་ཡང་དག་པར་ཟིན་པའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ནི་སོ་སོའི་སྐྱེ་བོའི་ས་ལས་ཡོངས་སུ་འདའོ་ཞེས་གསུངས་སོ། རྒྱལ་བའི་ཡུམ་ལས་ཀྱང་། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱིས་ཡོངས་སུ་བཟུང་བའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་སེམས་དཔའ་ཆེན་པོ་ནི་མྱུར་དུ་བླ་ན་མེད་པ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པར་འཚང་རྒྱའོ་ཞེས་སོ། དམ་པའི་ཆོས་ཡིད་བཞིན་གྱི་ནོར་བུ་ཐར་པ་རིན་པོ་ཆེའི་རྒྱན། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་པའི་ལེའུ་སྟེ་གསུམ་པའོ། Second, the classifications. There are four classifications of spiritual masters: the ordinary spiritual master, the bodhisattva spiritual master who has attained certain bhumis, the nirmanakaya spiritual master, and the sambhogakaya spiritual master. These four types are related to an individual's spiritual realizations. When one is ordinary or just beginning, one cannot attend Buddhas and Bodhisattvas who have attained higher levels as spiritual masters, so one attends an ordinary spiritual master. When one's karmic obscurations are more purified, one can attend a Bodhisattva spiritual master who has attained higher levels. After one accomplishes the greater path of accumulation, one can attend a Nirmanakaya spiritual master. When one attains the high bodhisattva levels, one can attend a Sambhogakaya spiritual master. Of these four, who is the greatest benefactor? When we are in the obscuring darkness of the karma of afflictive emotions and have no opportunity to even see the face of a spiritual master, so how could we attend one? By meeting ordinary spiritual masters, receiving the light of their teachings and shining it on the paths, one will gain the opportunity to see the superior spiritual masters. So therefore, the greatest benefactor for us is the ordinary spiritual master. The characteristics of each classification. Nirmanakaya and Sambhogakaya spiritual masters. Having purified the two obscurations, Buddhas embody the perfection of the purifications. Possessing the two omniscient wisdoms, they embody the perfection of primordial wisdom. Bodhisattva spiritual masters. Bodhisattva spiritual masters who have attained higher levels from the first to the 10th bhumi possess varying amounts of wisdom and purification. In particular, bodhisattvas who attain levels above the eighth possess the 10 powers to benefit other beings, such the power over life, mind, provision of necessities, cause or action, birth, intentions, aspiration pairs, miracles, wisdom awareness, and the Dharma. Power over life means that one can live as long as one wishes. Power over mind means that one can maintain meditative concentration as long as one wishes. Power over provision of necessities means that one can shower down a rain of limitless necessities on sentient beings. Power over cause means that one can shift the effects of karma from one particular life to another sphere, world, realm, or birth. Power over birth means that one can maintain meditative concentration and, if born in the desire realm, one will not be afflicted by its faults. Power over intentions means that one can change whatever one wishes into earth, water, fire, air, and so forth. Power over aspiration pairs means that if one aspires to perfectly benefit oneself and others, it will be accomplished. Power over miracles means that one can exhibit innumerable manifestations in order to cause sentient beings to be interested in the spiritual path. Power over wisdom awareness means one has perfected the understanding of phenomena, their meaning, the definition of words, and confidence. Power over Dharma means that in an instant, bodhisattvas can fully satisfy all the sentient beings who, according to their dispositions and in their many different languages, through words and groupings of letters based on the many different types of sutras and so forth. C. Ordinary spiritual masters. There are three types of ordinary spiritual masters: those who possess eight qualities, those who possess four qualities, and those who possess two qualities. Concerning the first type, the Bodhisattva Bhumi says, one should understand that a bodhisattva who has the eight qualities is a perfect spiritual master. What are the eight? One who possesses the moral ethics of a bodhisattva, is learned in the bodhisattva's teachings, possesses realization, possesses compassion and kindness, possesses fearlessness, possesses patience, possesses an indefatigable mind, and is expert in verbal expression. The second is described in the ornament of Mahayana Sutras. Possessing great scholarship and dispelling doubt, whatever he says is acceptable, distinguishing the two realities. This is a perfect bodhisattva spiritual master. Possessing great scholarship means being able to give more extensive teachings because of vast wisdom. The spiritual master can dispel doubt because he has profound discriminating awareness. His words are acceptable because his action is pure virtue. He explains the primary characteristics of afflictive emotions and of their purification. The third is portrayed in engaging the conduct of bodhisattvas. A spiritual master is always expert in the Mahayana teachings. He will not abandon the bodhisattva vow even at the risk of his own life. In other words, a spiritual master is learned in the Mahayana vehicle and holds the bodhisattva vow. The method. When this kind of authentic spiritual master is found, there are three ways to attend him. These are attending him through respect and service, attending him through devotion and reverence, and attending them through practice and persistence in the teachings. Respect and service. The first has two subdivisions. Attending them through respect means doing prostrations, standing quickly, bowing down, circumambulating, expressing yourself with a feeling of closeness at the right time, gazing at them on and off without satiation, and so forth. The example is how Suddhadhana, the son of a merchant, attended his spiritual masters. The Planting the Noble Stock Sutra says, one should never be satisfied by gazing at the spiritual master because it is difficult to see spiritual masters. It is rare for them to appear on the earth, and it is difficult to meet them. Attending the spiritual masters through service means to offer them dharmic food, clothes, bedding, seats, medicine, and all other types of necessary things, even at the risk of your own body and life. The example is the way Sadaprarudita attended spiritual masters. It is stated in Sri Sambhava's life story. The enlightenment of a Buddha will be achieved through service to spiritual masters. Devotion and reverence. To attend them through devotion and reverence means that one should regard the spiritual master as the Buddha. One should not disobey their teachings. One should develop devotion, respect, and a clear mind. The example is the manner in which Naropa attended his spiritual masters. The mother of the victorious one of perfection says, "You should persistently, repeatedly, and constantly revere spiritual masters. Be very generous to them and cherish them." Furthermore, one should avoid wrong view toward the skillful actions of spiritual masters. Instead, one should respect them highly. And for an example, refer to the life story of King Anala. Perfect practice and persistence. Attending them through practice and persistence in the teachings means to truly integrate and practice the teachings of the spiritual master through hearing, contemplation, and meditation practice, and through persistence. This will make the spiritual master supremely pleased. The ornament of Mahayana Sutra says, "Attending the spiritual master means practicing whatever is taught. By this they will be completely pleased." One will achieve Buddhahood when the spiritual master is pleased, as it says in Sri Sambhava's life story. When you please the spiritual master, you will achieve the enlightenment of all Buddhas. There are three steps to receiving teachings from the spiritual master: preparation, actual teachings, and the consequence. First, the preparation means to receive the teachings with bodhicitta, the mind of enlightenment. While actually receiving the teachings, you should regard yourself as the patients, the Dharma as the medicine, and the spiritual master as the physician. Listening to and practicing the Dharma should be regarded as recovering from the sickness. As a consequence, the faults of being like a pot turned upside down, a leaking pot, and a pot filled with poison will be avoided. The benefits. The beneficial aspects of attending a spiritual master are mentioned in Sri Sambhava's life story. Noble family. A bodhisattva who is well regarded by spiritual masters will not fall into the lower realms. A bodhisattva who is escorted by spiritual masters will not fall into the hands of an evil person. A bodhisattva who is well guided by the spiritual master will not turn away from the Mahayana path. A bodhisattva who is well guided by the spiritual master will go beyond the ordinary person's level. The mother of the victorious one's perfection of wisdom says, "A bodhisattva mahasattva who is well guided by spiritual masters will quickly achieve unsurpassable complete enlightenment." This is the third chapter dealing with the spiritual master from the Jewel Ornament of Liberation, the Wish-Fulfilling Gem of the Noble Teachings. ད་དེ་རིང་དུས་ས་ནས་ད་འདིའི་སྐབས་ལ་ཡ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན། ད་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་སྐོར་མང་པོ་ཞིག་ག་རེ་ད་མཚན་ཉིད། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་མཚན་ཉིད་དེ་བསམ་སྦྱོར་གཉིས་ཀྱི་སྒོ་ནས་བསྟེན་ཚུལ་ད་དེ་རྒྱས་པ་གསུངས་ཡོད་པ་ཡིན་པ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ས་ནས། ད་དེ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དེ། འོ་ད་དང་པོ་ངས་འདི་བཤད་ན་འགྲིག་མི་འགྲོ་སོང་། ད་དེང་སང་ཡང་ཆོས་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ལ་ཡ་དགའ་མོས་བྱེད་མཁན། ཨིན་ཊ་རེ་སི་ཊི། སྤྲོ་བ་ཡོད་མཁན་གྱི་དགའ་མོས་བྱེད་མཁན་ཁ་ཤས་ཀྱི་བསམ་ཚུལ་ཟེར་ན་ཁོ་རང་ཚོའི་འདོད་ཚུལ་ག་འདྲས་འདུག་ག་འདྲས་ཅིག་འདུག་ཞུས་པ་ཡིན་ན། ཁོ་ཚོའི་འདོད་ཚུལ་དེ། ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ཟེར་མ་རེད་པ། ད་ཆོས་ཀྱི་གནས་ལུགས་འམ་རྒྱུ་མཚན་དེ་གི་དེ་ལ་ང་རང་དགའ་པོ་ཡོད། ཡིན་ན་ཡང་སྐྱབས་འགྲོ་ཞུ་གི་མིན། སྐྱབས་འགྲོ་བྱས་ནས་སྐྱབས་འགྲོ་བྱས་ཡ་དེ་ཚོ་དེ་རེད་འདུག་ག་རེ་ཟེར་བ་ཡ་ད། ཅིག་ལུགས་སྲོལ་འདྲ་པོ་ཅིག་དང་ཆོ་ག་འདྲ་པོ་ཆགས་འདུག་ཅིག་དེ་ཚོ་བྱེད་ཀྱི་མིན། ཨ་ནི་བླ་མ་བསྟེན་ཟེར་དེ་ཚོ་བྱེད་ཀྱི་མིན། སོ་སོའི་གི་ཨ་ནི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ལ་སྤྲོ་བ་བྱས། དེ་ལས་སོ་སོའི་སྒེར་གྱི་ངོས་ནས་གང་ཐུབ་ཐུབ་སློབ་སྦྱོང་བྱས། དེ་ཉམས་ལེན་བྱས། གལ་སྲིད་ངས་ཀྱི་དེ་ནི་སྐྱབས་འགྲོ་ཡང་མ་ཞུས། དེ་འདྲས་མ་བྱས་པ་བྱས་ནས་མི་བཟང་པོ་ཅིག་བསམ་པ་བཟང་པོ་ཟེར་མ་རེད་པ། ད་ཡག་པོ་བྱས་ན། སྐྱབས་འགྲོ་བྱས་པ་སྐྱབས་འགྲོ་ཞུ་མཁན་དེ་ཚོ་ལ་ལྷག་ག་རེ་བ་ཆགས་ན། དེ་དཔེ་མི་སྲིད་ཅིག་ཡག་པོ་ཅིག་མ་རེད་པས་ད། དེ་འདྲས་ཟེར་མཁན་དེ་འདྲས་ད་ཡོང་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ་འདྲ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ས་ནས། ད་དཀོན་མཆོག་གསུམ་གྱི་ནང་ནས་ཆོས་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་གི་ཡིན་ཟེར་སོགས་ཅིག་ད། སངས་རྒྱས་དང་དགེ་འདུན་ལ་མི་ཚེ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ཟེར་ད། སངས་རྒྱས་ལ་ད་མི་ཚེ་འདི་འདྲའི་གཙོ་བོ་ཆོས་ལ་སྐྱབས་སུ་སོང་། དེ་ནས་ཅིག་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་ཟེར་བ་དང་སྐྱབས་འགྲོ་བྱས་ཟེར་བ་དེ་དེ་བྱེད་ཀྱི་མིན། འདི་ཟེར་ཡིན་འདི་སང་ཡོང་འདི་ཡོད་རེད། Now, here there has been much said about the spiritual masters, the characteristics of the spiritual masters, the sorts of intentions and actions that they should have. This has been described in detail. But first, maybe it's better to speak about this. These days, there are some people who take interest in Buddhism, and their attitude or the way they see it is that they say, "It's good, I like Buddhism, I like the Buddhist Dharma, I like the understanding of the nature of things, I like the reasons for it, but I'm not going to go for refuge. That's just some sort of a custom or a religion, and I don't want to do that." And then these people also say that they don't want to attend or serve the Lama. And so they say, "I'm going to study Buddhism, I like Buddhism, I'm going to study it, I'm going to practice it. But even if I don't go for refuge, if I end up as a good person, someone who does good and who acts well, and who's even better than people who take refuge, then isn't that good?" And so there are people who think in this way. And so when we look at this, this is as if these are people who go for refuge to the Dharma, but they do not go for refuge to the Buddha or the Sangha. They're primarily going for refuge to the Dharma, and they are not going for refuge to or relying upon or serving a spiritual friend. And so there are people like this. ད་དེ་ལས་དམིགས་བསལ་ད་འགྲིག་གི་ཡོད་རེད་ཡོད་མ་རེད་ཟེར་གི་མི་འདུག་དེ་ལ། ད་ཡིན་པ་ནས་བསམ་བློ་གཏོང་དགོས་ཡ་ཅིག་ག་རེ་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། དཔེ་ཆ་བཞག་ན། ནམ་རྒྱུན་ང་ཚོ་དཔེར་ན་ཆམ་པའི་བཟོ་འདྲ་དེ་འདྲའི་ན་ཚ་ཆུང་ཆུང་འདྲ་དེ་འདྲ་ཕོག་པ་ཡིན་མིན་ན། ང་ཚོའི་གི་ག་རེ་རེད་ཅིག་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ཅིག་དྲ་རྒྱ་དང་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་དེབ་དེ་ཚོའི་ནང་ལ་བལྟས་ནས་སྨན་བཅོས་ག་འདྲ་བྱེད་དགོས་འདུག་དེ་ཚོའི་ནང་ལ་བལྟས་ནས་སོ་སོའི་གི་སྨན་འདྲ་པོ་ཅིག་ཚུར་བསྡུས་བྱས། ག་རེ་རེད་ད། སོ་སོ་སོ་སོའི་གི་དེ་ནད་གསོ་ཐུབ་པ་དང་ནད་ལས་སྐྱོབ་ཐུབ་རེད་ཕལ་ཆེར་ཡོང་གི་རེད། ན་ཚ་ཆུང་ཆུང་དེ་འདྲ་ཡིན་ན། ན་ཚ་ཆེན་པོ་ཅིག་དཔེར་ན་ཅིག་ན་ཚ་གཞི་རྩ་ཆེན་པོ་ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་དཔེར་ན་ན་ཚ་དཔེར་ན་ཅིག་སྙིང་གི་ན་ཚའི་བཟོ་འདྲ་པོ་དེ་འདྲ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་དེ་ལ་སོགས་པ་ད་གང་ལྟར་ན་ཚ་གཞི་རྩ་ཆེ་བའི་ན་ཚ་གཞན་ཆེན་པོ་དེ་འདྲས་ཕོག་པ་ཡིན་མིན་ན། ཏན་ཏན་ང་ཚོས་ཨེམ་ཆི་རུ་བསྟེན་དགོས་བྱེད་ཀྱི་རེད་མ་གཏོགས་པའི་གི་ཨེམ་ཆི་སོ་སོ་གཅིག་པུའི་གི་དེ་ནས་ཅིག་ནད་དཀྱུས་མ་སོང་བར་ནད་ཕྲ་མོ་དེ་ཚོ་བཅོས་པ་ནང་བཞིན་སོ་སོའི་གི་བཅོས་ཐུབ་ཡ་ད་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཞེ་དྲག་རེད། དེ་འདྲ་དེ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་པའི་སྨན་གྱི་ཐོག་ལ་ཡ་ཆེད་དུ་སྦྱངས་པ་བྱས་པ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཆེད་དུ་སློབ་སྦྱོང་བྱས་པ་དེའི་ཆེད་དུ་དེ་ལ་པའི་ཁྱད་པར་དུ་འཕགས་པའི་ཉམས་ལེན་ཡོད་བསྡད་མཁན་གང་ཟག་ཅིག་བསྟེན་དགོས་ཡ་འདྲ་པོ་ཅིག་དང་། དེ་ལ་ཡ་གང་ལྟར་ཆ་རྐྱེན་དེ་མ་སོང་ནས་ག་རེ་ཞུ་རེད་ཅིག་ཆ་རྐྱེན་ཆེ་བ་ཅིག་དགོས་ཡོད་པ་དེ་གསལ་པོ་ཞེ་དྲག་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཆོས་ཉམས་ལེན་བྱེད་པའི་སྐབས་ལ་ཡིན་ན་ཡང་འཕྲལ་དུ་འཕྲལ་དུ་ཅིག་སེམས་ལ་ཅིག་ཕན་པ་རབ་དེ་འདྲ་ཅིག་སོ་སོའི་གི་སློབ་སྦྱོང་བྱས་ནས། གནས་སྐབས་གནས་སྐབས་ཅིག་སེམས་ལ་ཕན་པ་རབ་དང་སེམས་ལ་ཅིག་ངལ་གསོ་ཐེབས་ཡ་རབ་དེ་འདྲའི་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ད་དེ་ཡོང་སྲིད་པ་རེད། ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཆོས་ཀྱི་ཕན་ཐོགས་ཆ་ཚང་རབ་བྱེད་ཡ། ད་ཆོས་ཀྱི་ད་དམིགས་ཡུལ་རབ་དེ་ད་ཆོས་ཀྱི་ཕན་ཐོགས་ཆ་ཚང་རབ་ཅིག་སླེབས་ཐུབ་ཡ་ཅིག་དང་གཏིང་ཚུགས་པོ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་ཡང་ན་ཅིག་ད་ཆོས་ཀྱི་དམིགས་ཡུལ་དེ་ཐར་པའི་གོ་འཕང་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་གང་ལྟར་གནས་སྐབས་ཀྱི་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་བའི་གནས་སྐབས་ཀྱི་བདེ་བདེ་སྐྱིད་སྐྱིད་ཀྱི་འཚོ་བ་དགའ་མོ་དེ་ཙམ་ཞིག་མ་ཡིན་པ། དངོས་གནས་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་རེད། བདེ་སྐྱིད་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ནང་བདེ་སྐྱིད་ཟེར་དུས་འཚོ་བ་ཙམ་ཞིག་མ་ཡིན་པ། ད་དེ་ཕལ་ཆེར་མངོན་རྟོགས་འདྲ་པོ་ཅིག་མངོན་རྟོགས་ཟེར་མ་རེད་པ། ད་གང་ལྟར་realization, the state of mind ཟེར་མ་རེད་པ། ད་ཅིག་སེམས་ཀྱི་གནས་ཚད་འདྲ་པོ་ཅིག་བདེ་སྐྱིད་ཟེར་ཡ་དེ་སེམས་ཀྱི་གནས་ཚད་འདྲ་པོ་ཅིག་དང་། ཨ་ནི་ཅིག་ སེམས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཟེར་བ་རེད། ད་དེ་འདྲའི་རིགས་ཅིག་དོན་དུ་གཉེར་དགོས་ན། རང་ཉིད་གཅིག་པུའི་གི་དཔེ་ཀློག་རྒྱབ། ད་ནང་བཞིན་གྱི་ཐོས་བསམ་བྱས་པ་གཅིག་པུས་ཕན་གྱི་ཡོད་མ་རེད། ད་དེ་ལ་ངེས་པར་དུ་དེའི་ཐོག་ལ་ཡང་ཅིག་ཉམས་མྱོང་དང་ཆེད་དུ་སྦྱངས་པ་ཡོད་པའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཆོས་ཕྱོགས་ཀྱི་ད་གྲོགས་པོ་བཟང་པོ་འདྲ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་བསྟེན་བྱས། དེའི་དྲུང་དེའི་རོགས་པ་ལ་བརྟེན་ནས། སོ་སོ་དེ་འདྲའི་ད་གང་ལྟར་དམིགས་ཡུལ་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་དམིགས་ཡུལ་རླབས་ཆེ་བ་དེ་འདྲ་ཅིག་འགྲུབ་ཡག་གི་ཐབས་ཤེས་བྱེད་དགོས་པ་དེ་ད་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ཡང་དེ་སེམས་བཞག་དགོས་པ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་ཡོད། Now, whether or not that is fine, it's difficult to say. We cannot really say. But there is something here that we need to think about. It's like, for example, for us, when we have some sort of an illness, if it's a small illness like a cold or a minor fever, then we'll, you know, maybe look in some books or look on the internet and see what sort of treatment one needs for that medicine. Then we'll go out and we'll go to the pharmacy and get whatever medicines we need, and we'll treat ourselves. And then we're usually able to heal ourselves when it's some sort of a small minor illness, such as this. But when it is a grave illness, a dangerous or nearly fatal illness, if you have heart disease or some other terrible illness such as that, then that's not something we can do on our own. We definitely need to go to a doctor in those instances. We don't treat those the same way as we do a minor illness. And so we go to someone who has undergone the particular study of medicine and who has a good practice of medicine. We approach an individual who has done that, and then it's from them that we receive the treatment for the medicine. We need more than we do than with just a minor illness. Similarly, when we practice the Dharma, if we're to study on our own, do our own practice, then it's quite possible, of course, that this will benefit the mind and give us some sort of a respite in our mind. But whether we'll be able to gain all of the benefit of the Dharma or really fulfill the aims of the Dharma is an entirely different question. And so really, the aims of the Dharma are to achieve the state of liberation. And so when we practice, we are not just doing it merely to achieve some nice sensation or pleasurable sensation of happiness or fun or joy. In the Dharma, what we mean is not just some, when we talk about happiness in the Dharma, we're not just talking about some sort of a feeling. We're talking about clear realization, a state or a level of mind, a particular state that we can achieve in our minds. And so if we are seeking that sort of state, then if we were to just read on our own and do our own listening and contemplation, then that would not be beneficial. In order to fulfill that aim, we need to find someone who is expert in that, who has experience, and who has engaged in the particular study of it. We need a spiritual friend, a Dharma friend who can help us. And then that person can aim us, or can help us in achieving our vast aims and help us in learning the different methods. And so this is important to understand and keep in mind. ལྷག་པར་དུ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་མ་བསྟེན་བྱས་ཏེ་སོ་སོ་སོ་སོ་ལས་ག་རེ་རེད་ད་ཅི། སྤྱིར་བཏང་སོ་སོ་སོ་ཡིད་ཆེས་བྱ་དེ་ཡག་ད་ཡག་པོ་རེད་དེ། ཡིན་པས་ནས་ཁ་ཤས་ཅིག་གིས་ད་ག་རེ་རེད། དེ་འདྲས་བྱས་ཡོང་དུས་ད་ང་རྒྱལ་རིགས་ཆེན་པོ་ཆགས་བྱས། སོ་སོ་narrow minded བསམ་བློ་རེད་ད། བསམ་བློ་སྦུ་སུབ་དོག་པོ་རེ་ཆགས་བྱས་མི་གཞན་དག་གི་ལྟ་ཚུལ་དེ་ཚོ་མི་ཤོང་གི། སོ་སོའི་ལྟ་ཚུལ་མ་གཏོགས་མི་ཤོང་གི། དེ་འདྲས་རེ་ཆགས་འགྲོ་ཉེན་ཁ་ཡོད་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་ཡང་ཁ་ཤས་ག་རེ་ཟེར་ད་ངེད་ཀྱི་སེམས་ཀྱི་སྐད་ཟེར་བ་རེད། སེམས་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་ད་སྐད་ཆ་བཤད་སྐད་ཆ་འདྲ་པོ་དེ་ལ་ཉན་ནས་ཟེར་བ་རེད། སེམས་ཀྱི་སྒྲ་ཟེར་བ་རེད། ཁ་ཤས་ཅིག་ཁོ་སེམས་ཀྱི་ནང་དུ་ཅིག་སྐད་ནས་རྒྱག་ཡོང་འདུག་ཅིག་ཟེར་འདུག་བ། སྐད་ཆ་ནས་བཤད་ཡོང་འདུག་ཅིག་སའུནཌ་ཅིག་ སྐད་ཆ་བཤད། ད་དེ་ལ་ཉན་བྱེད་དུས་ཙང་ག་ལེ་ག་ལེ། ཨ་ནི་སྨྱོན་པ་ཆགས་འགྲོའི་ཉེན་ཁ་ཡོད་ད། སེམས་ཀྱི་ནང་སྐད་འདྲ་མི་འདྲ་ཅིག་བཏང་ཡོང་དུས་ཙང་དེ་ལ་དཔེ་ཡིད་ཆེས་བྱས་ནས་ཅིག་དེ་གི་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ག་འདྲ་བྱེད་ཟེར་ན་དེ་སྨྱོན་པ་ཆགས་འགྲོ་ཡག་གི་ཉེན་ཁ་ཡོད་ཡོང་བསྡད་ཡོད། བྱས་ཙང་དོན་དག་རྡོག་རྡོག་དེ་ང་ཚོ་ནམ་རྒྱུན་ག་རེ་ཟེར་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། དེ་ནི་ག་རེ་ཟེར་རེད། Interdependent relationship ཟེར་མ་རེད་པས། ད་ལྟོས་བྱུང་གི་འབྲེལ་བ་ཟེར་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ང་ཚོ་ཕྱི་ནང་གི་རྒྱུ་རྐྱེན་མང་པོ་ཅིག་ལ་ལྟོས་ནས་ཡོད་བསྡད་པ། ང་རང་ཚོ་ད་ལྟ་ཅིག་ལུས་འཚོ་བ་འདི་ཡང་ཕྱི་ནང་གི་རྒྱུ་རྐྱེན་མང་པོ་ཅིག་ལ་ལྟོས་ནས་ཡོད་བསྡད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། ང་ཚོ་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་སྐབས་ལ་ཡིན་མིན་ནས་ཕྱི་ནང་གི་རྒྱུ་རྐྱེན་མང་པོ་ཅིག་ལ་ལྟོས་ནས། ཆོས་དེ་མཐར་ཕྱིན་པ་སྒྲུབ་དགོས་རེད་མ་གཏོགས་པའི་ང་གཅིག་པུས་ཅིག་བྱས་བཞག་གི་ཡིན། ངས་གཅིག་པུས་འཇོན་བཞག་གི་ཡིན་ཟེར་ཡག་འདྲ་ཅིག་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཞེ་དྲག་རེད་ལ། ཕྱི་ནང་གི་རྒྱུ་རྐྱེན་རྟེན་འབྲེལ་དེ་གི་དེ་ལ་ཡང་ང་ཚོས་ཀྱི་གུས་པ། Respect ཟེར་མ་རེད་པས། གུས་པ་ཡོད་པ་དང་དེ་ཚོ་ལ་ཡང་བས་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་རེད། རྩ་ཆེན་པོ། གལ་ཆེན་པོར་བརྩིས་བྱས། དེ་ཚོའི་གི་ཕྱི་ནང་གི་རྒྱུ་རྐྱེན་རྟེན་འབྲེལ་གྱི་འགྲོ་སྟངས་དེ་ཚོ་ཧ་གོ་བའི་ཐོག་ནས་ཉམས་ལེན་བྱས་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་གཞི་ནས་ཉམས་ལེན་པའི་མཐར་ཕྱིན་པ་ཅིག་དང་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཡག་པོ་ཅིག་ཡོང་གི་རེད་བསམ་པར་དེ་འདྲ་དྲན་གྱི་འདུག་ད་དེ་ལྟ་དེ་སྐར་མ་30ཐམ་པ་ད་མི་འདུག་ད་སྐར་མ་30 20ཙམ་དེ་བར་ཟིན་འདུག And in particular, if you think, oh, that I'm not going to follow a spiritual master, but I'm just going to have confidence in myself. Of course, it's good to have confidence in yourself, but there's the danger that this becomes voices. And so then you just, and so in that, there's a danger that you'll become narrow-minded and that you won't be able to accommodate the views or the understandings of other well. Likewise, when this happens, you start hearing voices, or you might hear things. You have this internal conversation. You might start hearing voices in your head. And then when you listen to all those voices in your head, there's the danger you're just going to go crazy. So you're listening to voices in your head, you hear them, you believe them, and then there's the danger you'll just become crazy. And so the main point here really is that everything is in interdependent relationships. Everything relies upon anything and everything else. And there are many external and internal conditions that need to come together for anything to happen. Likewise, when we are practicing the Dharma, we can only do this in dependence upon the external and the internal conditions. It is difficult if you were to say, "I'm going to do this entirely on my own." And so for that reason, we need to respect the internal and the external conditions. We need to consider them important. And then only once we understand that will we be able to really do our practice and bring it to its culmination and do it excellently. Excellently. And so now we have about 20 minutes for tea. ད་དེ་ལ་གོང་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་རེད། ད་ག་རེ་ཞུ་རེད་དེ། ད་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་དགོས་པ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་པ། ད་བསྟེན་པའི་ཕན་ཡོན། མ་བསྟེན་པའི་ཉེས་དམིགས། བསྟེན་པའི་ཚུལ། ད་གཙོ་བོ་ད་ག་རེ་ཞུ། དེ་བས་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་མཚན་ཉིད་བྱས། དེའི་ཐོག་ལ་ཡང་བསྟེན་པའི་ཕན་ཡོན། མ་བསྟེན་པའི་ཉེས་དམིགས། དེ་ནས་ཇི་ལྟར་བསྟེན་པའི་ཚུལ། ད་གང་ལྟར་དོན་ཚན་རྣམ་པ་བཞིའི་སྒོ་ནས། རྐྱེན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རེད་པ་ཅིག་བསྡུས་ཏེ་མེད་འགྲོ་བསམ་དྲན་འདུག As I said before, it is very important for us to attend a spiritual master. And so here this is taught primarily through four different topics: the characteristics of the spiritual master, the benefits of attending or serving a spiritual master, the problems of not serving a spiritual master, and how to serve the spiritual master. So there are these four different topics that summarize the topic of the spiritual master, the condition. ད་འདིའི་སྐབས་ལ་ཡ། དང་པོའི་མཐའ་རྒྱན་སྐབས་འདི་ལ་ཡ། སློབ་མའི་མཚན་ཉིད་རྒྱས་པ་གསུངས་ཡོད་མ་རེད། བསྟེན་བྱའི་སློབ་མའི་མཚན་ཉིད་རྒྱས་པ་མ་བསྟན་པ་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན། གོང་དུ་ངེས་ལེགས་སྒྲུབ་པའི་གི་སྣོད་ཟེར་ནའང་འདྲ་འདུག་ལུས་སེམས་ཀྱི་ད་དལ་འབྱོར་རྙེད་དཀའ། རྟེན་མི་ལུས་རིན་ཆེན་གསུངས་པའི་སྐབས་ལ་ཡང་ལུས་སེམས་ཀྱི་རྟེན་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཞིག་དགོས་པ་གསུངས་ཟིན་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། དེའི་དབང་གིས། ད་སློབ་མའི་མཚན་ཉིད་དུ་ཕལ་ཆེར་དེའི་ནང་ལ་འདུ་འགྲོ་མཁན་རེད་པ་ཅིག་ད་སློབ་མ་དེ་གཙོ་བོ་དེ་དལ་འབྱོར་གྱི་ཆོས་18་ཚང་བ་དང་། དེའི་སྟེང་དུ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་དང་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་ལ་ཡང་ལྡོག་ཏུ་མེད་པའི་དད་པ་ཡོད་པ། ད་དེ་འདྲ་ཅིག་མ་མཐའ་ཡང་དེ་འདྲ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་པ་ཡིན་པ་རེད། In the Jewel Ornament of Liberation, the characteristics of the student are not taught in detail. And the reason for this is that previously, in the prior chapter, in teaching the student who is the appropriate vessel to be able to practice virtue, it teaches about the basis of the body and mind, the precious human body. And so it basically says that if we have this excellent, that excellent human body here is what we need in order to support, to be as the support for serving or approaching the Lama. And so in these ways, this fulfills the characteristics of the student. In other words, these are at a minimum having the 18 leisures and resources, as well as having irreversible faith in the Mahayana. དེ་ལ་ཡང་དང་པོ་ད་བླ་མའི་མཚན་ཉིད་རེ་ཞུས་པ་ཡིན་ན། སྤྱིར་བཏང་གི་བླ་མ་ཟེར་དེ། ད་བླ་མ་ཟེར་མ་ད་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཟེར་ནི་རེད། ད་དངོས་གནས་བྱས་ན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རེད་པ། གསུང་རབ་སྤྱི་ཡི་གི་བརྡ་ཆད་དེ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རེད། ཨ་ནི་འདི་ནི་ཅིག་གསང་སྔགས་ནང་དུ་བ་ཅིག་བླ་མ་ཟེར་དེ་མང་པོ་ཡོང་བསྡད་འདུག་བ། ད་མདོར་ན་ཅིག་ད་ནམ་རྒྱུན་ང་ཚོ་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལོགས་བླ་མ་ཟེར་དེ་བེད་སྤྱོད་མང་ང་བཏང་བསྡད་མཁན་བཟོ་འདྲ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ད་དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་བླ་མ་ཟེར་དུས་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད་ཟེར་ན། བླ་མའི་གི་སྐད་དོད་དེ་ཨ་ནི་རྒྱ་གར་སྐད་ཁོ་རང་སཾ་སྐྲྀཏ། ག་རེ་རེད་དེ་ཁོ་རང་བརྗེད། སཾ་སྐྲྀ་ཏའི་གི་ཨ་ནི་ཚིག་ལ་ཡ་གུ་རུ། གུ་རུ་ཟེར་དུས་ཙང་ནས། དེ་ལ་ཡ་དེ་ནི་གོང་མའམ། གུ་རུ་ལྕི་བ་ལ་ལྕི་བའི་དོན་ལ་འཇུག་པ་རེད། སྔོན་མ་ང་ཆུང་ཆུང་སྐབས་དུས་ཙང་ནས་གུ་རུ་ལྕི་བ་ལ་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་འདི་ལྕི་བ་ཟེར་དེ་ཡག་པོ་ཅིག་ཀློག་མ་ཤེས་ནས་གུ་རུ་ལྕི་བ་ལ་ཟེར། སེམས་ཅན་གྱི་ལྕི་བ་ཟེར། སེམས་ཅན་གྱི་ལྕི་བ་ལ་གོ། བྱས་ཙང་འདིའི་སྐབས་ཡང་གུ་རུ་ལྕི་བ་ཟེར་དེ་ཡང་དེ་ཚིག་གང་ཚོད་སྒྲ་དྲག་པོར་བྱུང་བ་ནི་ངེས་སོ་ཤེས། ཡོན་ཏན་གྱི་ལྕི་བ། ད་མདོར་ན། རང་གི་བློ་སྣ་གོང་དུ། བློ་སྣ་དེ་གོང་འཕེལ་དུ་འགྲོ་ཡ། རང་གི་ག་རེ་དགེ་བའི་གི་བློ་གོང་འཕེལ་དུ་འགྲོ་ཡ་ལ་མེད་དུ་མི་རུང་བ་ཅིག་དགོས་པ་ཡིན་ཙང་། མཚན་ཉིད་རགས་པ་ཙམ་ཞིག་བླ་མ་ཟེར་ཡག་གི་མཚན་ཁོ་རང་གིས་གོ་ཐུབ་ཀྱི་རེད་གསུངས་པ་དང་། མཚན་ཉིད་རགས་པ་ཙམ་ཞིག་བླ་མ་ཟེར་ཡག་ག་འདྲའི་གོ་རྡོག་རྡོག་ཅིག་མཚན་ཉིད་རགས་པ་ཙམ་ཞིག་བླ་མ་ཞེས་པའི་མཚན་ཙམ་ལ་བརྟེན་ནས་ཀྱང་ང་ཚོས་ཧ་གོ་ཐུབ་ཀྱི་རེད། ག་རེ་ཟེར། བླ་མ་ཟེར་ཡག་དོན་དག་འདི། ད་རྒྱ་གར་སྐད་བྱས་པ་ཡིན་ན་གུ་རུ་ཟེར་ཡག་དེ་ལྕི་བ་ཟེར་ཡག་དེ། ལྕི་བ་ཟེར་ན་ལྗིད་ཁོག་ཆེ་བའི་དོན་དག་ཡོན་ཏན་གྱི་ཁུར་གྱིས་ལྕི་བ། ཡོན་ཏན་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡོད་བསྡད་པ། ད་དེ་ལྗིད་ཁོག་ཆེན་པོ་ཟེར་ཡག་དེ་བླ་མ་སྐུ་ཤ་རྒྱགས་པ་ཡོད་བསྡད་པ། ཀི་ལོ་100་200་ཡོད་བསྡད་པ་དེའི་སྐད་ཆ་མིན་པ་བྱས། འདིའི་སྐབས་ལ་ཡ་ཡོན་ཏན་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་ཡོད་བསྡད་པ། ཡོན་ཏན་གྱིས་ཁེངས་བསྡད་ཀྱོག་དེ་འདྲ་ཞིག་ལ་གོ་བའམ། ཡང་ན་བོད་སྐད་ཀྱི་དབང་དུ་བྱས་པ་ཡིན་ན། བླ་མ་ཟེར་དུས་ཙང་ན་བླ་ན་མེད་པའམ་གོང་ན་མེད་པ་ཟེར་བ་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན། ཡོན་ཏན། རང་ཉིད་ལས་ཡོན་ཏན་དང་རྒྱུད་ཚོད་མཐོ་བ་དེ་འདྲ་ཅིག་གོ་དགོས་པ་རེད། And so first, talking about the characteristics of a lama. Actually, when we say lama or guru, in the scriptures it more often says a spiritual friend. The spiritual friend is the term that is found in the scriptures in general. And then in the secret mantra, we see the term guru, or in Tibetan, lama. Now, these days in society, we more often say lama. When we talk about the word lama, the Tibetan word lama, it is a translation of the Sanskrit word guru. And so guru here means that it means heavy or weighty, weighty with the qualities of the exalted being, so weighty here. Actually, when His Holiness first learned the word and was first reading it, he mistook it for the word for a type of rodent called a chiwa. So it's actually, it's not referring to a rodent, it's referring to weighty in qualities. And so basically, this means that a lama is someone who is weighty with the qualities of the high realm, who's able to help us and who is indispensable for helping us develop the exalted or the higher qualities. And so in this way, from the meaning of the word guru or weighty, we can come to understand the meaning or the characteristics in a rough way of what a guru or a lama is. And so in this way, so lama here means weighty, weighty in the qualities that we need. But when we say weighty here, this means like able to bear the heavy qualities of a guru. It doesn't mean someone who's fat. It doesn't mean that your lama has to be weighty in physical bulk and should weigh 100 or 200 kilos. It means that the lama is weighty in terms of the qualities that they bear. And then when translated into Tibetan, it was translated as lama, which means literally none higher. And so in this way, this means that there is no, it really means that there is none higher, the lama is unsurpassable. And in practice, what this means is that the lama should be someone who has greater qualities than yourself. དེ་ནས་ད་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཟེར་དུས་ཙང་ནས། ད་བཤེས་གཉེན་ཟེར་ཡ་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན་མཛའ་བཤེས་འམ་བཤེས་གཉེན་ཟེར་དུས་ཙང་ནས། ཨ་ནི་སོ་སོ་ལ་དཔེ་སེམས་ཐག་ཉེ་པོ་ཡོད་བསྡད་པ། ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་ག་རེ་ཟེར་བའི། མཛའ་ཞིང་བཤེས་པའི་གཉེན་ཟེར་ཡ་དེ་རེད། མཛའ་ཞིང་བཤེས་པའི་གཉེན་ཟེར་དུས་ཙང་ནས། སོ་སོ་དང་སེམས་ཐག་ཉེ་པོ་ཡོད་བསྡད་པའི་གི་གཉེན་ལྟ་བུ། གཉེན་ཟེར་དུས་ནམ་རྒྱུན་ང་ཚོའི་སྤུན་མཆེད་དེ་ཚོ་ལ་ཡང་གཉེན་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད་པ། ད་ཡིན་ནའི་མཐའ་གཅིག་ཏུ་ཤ་ཁྲག་གི་འབྲེལ་བ་གྲུབ་པའི་སྤུན་མཆེད་མིན་ན་ཡང་། ད་སེམས་ཐག་ཉེ་པོ་ཡོད་དུས་ཙང་ནས་དེ་འདྲའི་གི་ཐོག་ནས་ཅིག་གཉེན་དང་འདྲ་བ་ཡོད་བསྡད་པ། ད་དེ་འདྲའི་གི་བཤེས་གཉེན། ད་དེ་མདུན་དེ་ལ་ཡ། ཨ་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཟེར་དུས་ཙང་ནས། ཅིག་སེམས་དགེ་བ་ལ་དགེ་བའི་བློ་སྣ། དགེ་བའི་གི་བློ་སྣ་ཁྲིད། སེམས་དགེ་བ་ལ་དགེ་བའི་ཕྱོགས་ལ་ཁྲིད་མཁན་གྱི་ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་མཛའ་ཞིང་བཤེས་པ་དེ་འདྲ་ཅིག་དགོས། ད་མདོར་ན་དགེ་བའི་གི་གྲོགས་པོའམ། སྤྱིར་གྲོགས་པོ་མཛའ་ཞིང་བཤེས་པ། ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་པའི་ཡིད་ཆེས་བློས་ཐུབ་ཀྱི་དེ་གྲོགས་པོ་ཡིན་པ་གང་ཞིག་ཅིག་ལ་ཡ། དེའི་ཐོག་ལ་ཡ་བློ་སྣ་དགེ་བའི་ཕྱོགས་ལ་ཁྲིད་ཐུབ་མཁན། ད་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ད་དེ་འདྲ་ཅིག་ལ་ད་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ད་རགས་པ་ཙམ་ཞུས་པ་ཡིན་ན་ཕལ་ཆེར་དེ་འདྲ་རེད་ཞིག་འདྲ། The term spiritual friend, or Kalyanamitra in Sanskrit, friend here means someone who is like a kinsperson or a dear friend, a friend and kinsperson. Someone, the meaning here is someone who is close to you in mind. And so when we say friend or kinsfolk, then that kinsfolk, of course, often means a relative, but here what we mean is someone who's like close to you. So basically a friend, the spiritual friend. And so when we refer to a spiritual friend, then we mean the friend who is able to lead our minds toward virtue. So our friend in virtue, our spiritual friend. So in general, this is a good friend who could bring us towards virtuous things, someone in whom we can have complete confidence and who, no matter what happens, will be able to lead us towards virtue. And so this is a rough understanding of the term spiritual friend. བྱས་ཙང་དེ་ དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཟེར་ཡ་དེ་ཚིག་དེ་མིང་མཚན་དེ་གིས་ང་ཚོར་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་སྟངས་དེ་རོབ་ཙམ་ཅིག་ང་ཚོས་མཚན་ཙམ་ལ་བརྟེན་ནས་མཚོན་ནུས་ཀྱི་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་དཔེར་ན་ང་ཚོ་གྲོགས་པོ་ཞིག་བསྟེན་པ་ཡིན་ན། སོ་སོའི་བློ་ཐུབ་བློས་ཐུབ་ཀྱི་གྲོགས་པོ་ཞིག་ཡིན་ན། དེ་ལ་ཡང་ང་ཚོས་ག་འདྲས་འབྲེལ་བ་བྱེད་ཀྱི་རེད། རེད་བ། ཨ་ནི་དེ་ད་དེ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཟེར་ཡ་དེ་དེའི་ཐོག་ལ་ཡང་བློ་སྣ་དགེ་བའི་ཕྱོགས་སུ་ཁྲིད་མཁན་ཅིག་ད་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡིན་པ་ཅིག་གོ་ག་རེ་ཡོན་ཏན་ཆ་ཅིག་ཐོས་པ་ཟེར་ན་འདྲ་སྣོན་པའི་ནུབ་ཏུ་ཡོད་རེད། དེ་རིང་དུས་སང་ནས་ངས་ནམ་རྒྱུན་ཟེར་གྱི་ཡོད། ད་བླ་མ་སངས་རྒྱས་མཐོང་ཅིག་འདྲ་མི་འདྲ་དེ་ག་རེ་ཞུ་དེ་ཚོ་མ་ཤེས་ན་ཡང་། བླ་མ་དེ་སོ་སོའི་གི་བློ་སྣ་དགེ་བའི་ཕྱོགས་སུ་ཁྲིད་མཁན་གྱི་གྲོགས་པོ་བཟང་ཤོས་ཅིག་ཡིན་པ། བློས་ཐུབ་ཀྱི་གྲོགས་པོ་ཅིག་ཡིན་པ། དེ་འདྲ་ཅིག་གི་བས་ག་རེ་ཞུ་ག་རེ་ཀུན་སློང་རུ་དེ་འདྲ་ཅིག་འཁྱེར་བྱས་དེ་འདྲ་ཅིག་བསྟེན་དགོས་པ་དེ་གལ་ཆེ། ད་ག་འདྲ། སྔོན་ལ་ཡང་མི་དང་མིའི་བར་དུ་གི་ད་དཔེར་ན་གྲོགས་པོ་བཟང་ཤོས་ཡིན་པ་རུ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་གིས་ད་གྲོགས་པོ་བཟང་ཤོས་ཡིན་མིན་ཟེར་ད་ཁོ་དེ་ཡིན། ད་དེ་ག་གང་བྱུང་མང་བྱུང་ཅིག་ང་ཚོ་ནམ་རྒྱུན་གང་བྱུང་མང་བྱུང་ཅིག་ལ་བློ་གཏད་ཡིད་ཆེས་དེ་གྲོགས་པོ་བཟང་ཤོས་ལབ་གི་མ་རེད་པ། ད་ཅི་སོ་སོ་དངོས་གནས་རྒྱུས་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་དང་ད་ནང་བཞིན་དེ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་རེད། ཕན་ཚུན་འབྲེལ་འདྲིས་ཆེན་པོ་ཡོད་བསྡད་པ། ད་ནང་བཞིན་གྱི་བློ་གཏད་ཡིད་ཆེས་བཅོལ། འདི་ཅིག་ལ་ཡང་བློས་ཐུབ་གྲོགས་པོ་ཟེར་གི་རེད་བ། དེ་ཚོ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དེ་འདི་ཅིག་དགོས་ཡ་རེད། མ་གཏོགས་པའི་དེ་ནི་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཞེ་དྲག་མགོ་མ་ཚོས་བྱས་དེ་གང་བྱུང་མང་བྱུང་བྱས་བྱས་ནི་དེ་དཀྲུག་དཀྲུག་རེད་ད། རེད་འདུག་ས་ནས་ད་དེ་མཁྱེན་དགོས་དེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ཤག So from the very word spiritual friend, we can gain a basic idea of how it is that we need to approach a spiritual friend. So when we talk about a friend, well, how is it that we actually make a relationship with a friend? How do we build a friendship with someone? And then when we add into that with the spiritual friend, that the spiritual friend is someone who can guide our minds into the direction of virtue. And so something that I often say is that whether or not we know anything about lamas or the thousand Buddhas, the spiritual friend, the friend is someone whom is like this friend, we have this motivation that we can completely trust that friend entirely. And in order to do that, first you have to have a human connection between each other. It's like there has to be the best friends. You know, it's not this sort of maybe it is, maybe it isn't sort of thing. That whatever occurs is okay. The spiritual friend has to be someone who actually knows you, someone with whom you have a strong connection of the mind and whom you can have complete trust in. And so that is like your best friend. It's like your spiritual friend is in this way, is a similar connection. And so if we don't have that sort of connection and we think it means that we can do whatever, then we're going to be mistaken or confused by it. So it's important that we understand this. ཡང་མཚམས་མཚམས་ང་ཚོས་ཚིག་གཞན་དག་བེད་སྤྱོད་དགེ་རྒན་ཟེར། དགེ་རྒན་ཟེར་བེད་སྤྱོད་གཏོང་གི་རེད། དེ་དེང་སང་དགེ་རྒན་ཟེར་དེ་སློབ་གྲྭ་དེ་ཚོའི་ནང་ལ་བེད་སྤྱོད་གཏོང་གི་འདུག་དངོས་གནས་བྱས་ན་དགེ་རྒན་ཟེར་དེ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དོན་དག་འདྲ་ཅིག་གོ་ལ་ཚང་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ་འདྲ། དགེ་ཟེར་དེ་དགེ་བ་བྱས། རྒན་ཟེར་དེ་རྒན་པ་ཟེར་རེད། དགེ་བ་ལ་རྒན་པ་ཟེར། དགེ་བ་ལ་ཡང་ཉམས་མྱོང་ཡོད་བསྡད་མཁན། དགེ་བ་ལ་ཅིག་སོ་སོ་ལས་ཉམས་མྱོང་ཆེ་ཡ། ཨ་ནི་ཅིག་དགེ་བའི་ཐོག་ལ་ཡང་ཅིག་ཤེས་ཡོན་སོ་སོ་ལས་ཆེ་རུ་ཡོད་དུས་ཅིག་དགེ་རྒན་ཟེར། ཨ་ནི་རེད་དུས་ཙང་ནམ་རྒྱུན་དེ་ཟེར་ད། ཨ་ནི་སྡིག་རྒན་ཟེར་ཡ་སྡིག་རྒན་ཟེར་ཡ་ཡོང་བསྡད་འདུག་བ། ད་སྡིག་པ་ཟེར་དུས་ཙང་ནི་དཔེ་ཉམས་མྱོང་ཞེ་པོ་ཡོད་བསྡད་མཁན། སོ་སོས་བསགས་མ་མྱོང་བ་དེ་ཚོ་ཁོས་ཅིག་བསགས་བཞག་དུས་ཙང་ནི་ཁོ་དེ་ཉམས་མྱོང་ཞེ་དྲག་ཡོད་བསྡད་མཁན་བྱས། བྱས་ཙང་ནམ་རྒྱུན་དགེ་རྒན་དང་སྡིག་རྒན་མ་ནོར་བ་བྱེད་ཟེར་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད་པ། ད་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ད་མདོར་ན། མདོར་ན་གང་ལྟར་སྤྱིའི་ཐོག་ནས་བཤད་ན་མ་བཤད་ན་ད་གང་ལྟར་བླ་མ་ཡིན་ནའི་འདྲ། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཡིན་ནའི་འདྲ། དགེ་རྒན་ཡིན་ནའི་འདྲ། སོ་སོ་ལས་རྒྱུད་ཚོད་མཐོ་བ་ཅིག་དང་། ད་གང་ལྟར་སོ་སོས་མ་ཤེས་པ་ཅིག་ཡར་ལམ་སྟོན་ཞུ་ས། མར་བཀའ་སློབ་གནང་མཁན་བཀའ་སློབ་གནང་ཐུབ་པ་ཅིག་དང་། ད་དེ་འདྲས་ཅིག་དགོས་པ་རེད་ད། These days, sometimes we also say teacher. Now, often we say teacher and you think of a teacher with pupils in the school. But actually, if we look at the Tibetan word for teacher, དགེ་རྒན, then this is actually fulfills the meaning of the word spiritual friend, because the first syllable, དགེ, means virtue. And then the second syllable, རྒན, means elder. And so this is someone, indicates someone who has more experience in virtue than you yourself does, someone who has more education and more knowledge of that. So that is a spiritual elder or a spiritual friend, a teacher. Sometimes then we also in Tibetan talk about someone who is elder in rang, not just someone who is elder in virtue, but someone who is elder in rang. This is someone who has more experience in doing wrong, someone who has committed wrongs that you have not committed and knows how to do that. But in any case, we need to make sure that we do not mistake the elder in virtue or the teacher for the elder in rang. But no matter what we call them, whether the guru, the lama, the spiritual friend, or the teacher, the meaning is that it needs to be someone who has greater experience than yourself. Someone who can teach you the path without any mistake and who can give you advice. That is how we should understand it. ད་དེ་ལ་ཡང་སྤྱིར་བཏང་གི་བླ་མའི་མཚན་ཉིད་ལ་ཡང་ད་འདུལ་བ་ནས་བཟུང་སྟེ། མ་གི་འདུལ་བ་ནས་བཟུང་སྟེ་ཡ་གི་གསང་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པའི་བར་ལ་ཡང་བླ་མའི་མཚན་ཉིད་མང་དུ་གསུངས་ཡོད་རེད། ད་ཡིན་ན་ཡང་སྐབས་འདི་ལ་ཡང་ད་ལམ་གྱི་རིམ་པ། སྐྱེས་བུ་གསུམ་གྱི་ལམ་གྱི་རིམ་པ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་ཡང་ན་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ལམ་གྱི་རིམ་པ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་དེ་འདྲ་ཅིག་སངས་རྒྱས་ག་རེ་ཞུ་དེ་འདྲ་ཅིག་གསུངས་པའི་སྐབས་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་འདིའི་སྐབས་ལ་ཡང་བསྟན་པ་སྤྱི་ཡི་བབ་དང་མཐུན་པ། གང་ལྟར་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་བླ་མའི་མཚན་ཉིད་ཅིག་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད། བསྟན་པ་སྤྱི་ཡི་བབ་དང་མཐུན་པ་དེ་འདྲ་གི་བླ་མའི་མཚན་ཉིད་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད། འདུལ་བ་གཅིག་པུའི་མ་ཡིན་པ། གསང་སྔགས་གཅིག་པུའི་མ་ཡིན་པ། གང་ལྟར་བསྟན་པ་སྤྱིའི་བབ་དང་མཐུན་པའི་བླ་མའི་མཚན་ཉིད་བསྟེན་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་འདིའི་སྐབས་ལ་ད་ང་མདོ་སྡེ་རྒྱན་གྱི་ནང་ལ་བཤེས་གཉེན་དུལ་བ་ཞི་བ་ཉེར་ཞི་བ་ཡོན་ཏན་ལྷག་པར་བརྩོན་ཅིང་ལུང་གིས་དེ་ཉིད་རབ་ཏུ་རྟོགས་པ་སྨྲ་མཁས་ཏེ་བརྩེ་བའི་བདག་ཉིད་སྐྱོ་ངལ་སྤངས་ལ་བསྟེན་གསུང་ཡ་དེ། ག་རེ་ཞུ་རེད། ད་ནམ་རྒྱུན་ད་ཡོངས་གྲགས་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་བསྟན་པ་སྤྱི་ཡི་བབ་དང་མཐུན་པའི་གི་བླ་མའི་མཚན་ཉིད་ཡིན་པ་གསུང་དགོས་པ་རེད། བྱས་ཙང་དེའི་ཐོག་ནས་མར་བླ་མའི་མཚན་ཉིད་མདོར་བསྡུས་ཀྱི་འགྲེལ་བཤད་ཞུས་པ་ཡིན་ན་ཡག་པོ་མེད་འགྲོ་བསམ་དྲན་གྱི་ཡོད། མདོ་སྡེ། Now, in the Buddhist teachings, there are many different characteristics given for spiritual friends. That, there are some in the Vinaya, there are some in the Secret Mantra Vajra, and everywhere in between. So there are many different characteristics that are taught. But generally here, in the context of discussing the stages of the paths for the three different types of persons, or here in particular, the stages of the path for the Mahayana, then we need to have a set of characteristics that is, in general, applicable to all of the different teachings. So a characteristic of the Lama that is not just particular to the Vinaya or not just particular to the Secret Mantra Vajrayana, but a general characteristics for Lama applicable in all the teachings. And there is a quotation from the Ornament of the Mahayana Sutras by Asanga which describes this. ད་མཚན་ཉིད། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན། མཚན་ཉིད་བརྒྱད་ལྡན་རེད་པ། ད་དེ་འདྲ་ཞིག་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་དེ་ལ་ཡ། དང་པོ་དེ་ལ་བཤེས་གཉེན། མཚན་ཉིད་དེ་ལ་དུལ་བ། ཞི་བ། ཉེ་བར་ཞི་བ། ད་དེ་གིས་གཙོ་བོ་བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་ཉམས་ལེན་བསྟན་གྱི་ཡོད་པ་ཡིན། And so the characteristics for the spiritual friend given in the Ornament of Mahayana Sutras begin by saying that it's tamed, peaceful, and fully peaceful. And so this indicates the practice of the three trainings. ད་དེ་ལ་ཡང་དང་པོ་དུལ་བ་ཟེར་དེ་གཙོ་བོ་དེ་ལྷག་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པའི་གི་ལུས་ངག་གི་ཉེས་སྤྱོད་བསྡམས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་སེམས་རྒྱུད་དུལ་བ་འདི་ཅིག་དགོས། And so the first word, tamed, refers to the particular training in ethical discipline. This means that by refraining from bad actions of body, speech, one gains peace, or a taming of the mind. དེ་ཡང་ལུས་ངག་འཇམ་པ་ཙམ་གཅིག་པོ་མ་ཡིན་པ། ད་སེམས་ག་རེ་ཟེར་རེད། སེམས་དུལ་བའམ་སེམས་འཇམ་པ་འདི་ཅིག་དགོས་པ་རེད། ནམ་རྒྱུན་ང་ཚོ་བོད་པས་ག་རེ་ཟེར་ན། ལུས་ངག་འཇམ་པ་གཅིག་པོས་ཕན་གྱི་མ་རེད། དཔེར་ན་ཞི་མི་བྱི་ལ་ཟེར་མ་རེད། Cat, cats. དེ་ཡང་ཨ་ནི་དཔེ་འཇམ་པོ་ཡོད་རེད། ད་ང་འཇམ་པོ་འཇམ་པོའི་དཔེ་རུ་བཞག་པ་རེད་ད། ཡིན་ན་དེ་ཅིག་ལུགས་སྲོལ་དེ་ཚང་མ་ཁ་སི་ཊམ་དེ་ཚང་མ་རུ་ཡོད་པའི་སྐད་ཆ་ཡོད་མ་ད། བྱི་ལའི་སྐད་ཀྱི་མིའོ་མིའོ་སྐད་རྒྱག་དུས་ས་ནས་ཅིག་འཇམ་པོ་རུ་ཅིག་ཡོད་པ་འདྲ་ན། དེ་ཡིན་དུས་ས་ནས་དེ་ཨ་ནི་ལུས་ངག་འཇམ་པ་ཙམ་ཞིག་མ་ཡིན་པ་སེམས་དུལ་བ་ཞིག་དགོས་ཀྱི་རེད་གསུངས། But here, it doesn't merely mean that we're being soft or gentle with the body and speech. It means that we are tamed in the minds, that our minds are also soft and gentle. If it were just being soft and gentle in body and speech, then it would be like a cat, a kitty cat who would say, "Meow, meow." It's a very gentle way of speaking. It sounds very nice. So here we don't mean that. We do not mean merely being gentle in body and speech, but we also mean being tamed in the mind. ད་མདོར་ན་ལས་དང་པོ་པ་ལ་ཡང་བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་ཉམས། བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་ནང་ནས་བསླབ་པ་ཕྱི་མ་གཉིས་པོ་དེ། དེ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ་དང་ཤེས་རབ་ཀྱི་བསླབ་པ་དེ་སྐྱེ་དཀའ་བ་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ས་ནས་ཨ་ནི་ལྷག་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་དེ་ད་གལ་ཆེ་བ་ཡིན་དུས་ས་ནས། ད་དཔེར་ན་འབུ་ཅིག་གསོད་འདོད་ལངས་པ་ཡིན་ན་འདྲ། དཔེར་ན་འབུ་ཆུང་ཆུང་ཅིག་སྲིན་འབུ་ཕྲ་མོ་ཅིག་གསོད་འདོད་ལངས་པ་ཡིན་ན་འདྲ། ཡང་ན་ཅིག་རྫུན་ཕྲ་མོ་ཅིག་བཤད་འདོད་ལངས་པ་ཡིན་ན་འདྲ། དེ་འདྲའི་གི་སྐབས་ལ་ཡང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བཅས་པ་དྲན་ནས་བྱ་བ་དེ་ལ་མི་འཇུག་པ་དང་། དེ་ད་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་མིག་དང་རྣ་བའི་དབང་པོ་ལ་སོགས་པ་དེ་ཚོ་དེ་ནས་ག་རེ་ཅིག་ཡུལ་ལོག་པའི་རྗེས་སུ་མི་ཞུགས་པ་བསམ་པར་ཚུལ་བཞིན་མ་ཡིན་པའི་ཡིད་ལ་བྱེད་པ། ཡུལ་ལོག་པའི་རྗེས་སུ་མ་འབྲང་བར་ལམ་སང་འཕྲལ་དུ་བཙན་ཐབས་ཀྱིས་ཕར་བཀག་ནས། ད་དེ་ལ་ང་ཚོས་ནམ་རྒྱུན་དེ་ཟེར་བ་ད། རྟ་ཡི་ཁ་སྲབ་ཀྱིས། ག་རེ་ཟེར། རྟ་སྲབ་ཀྱིས། རྟ་ཡོད་རེད་བ། རྟ་ལ་ཁ་ལ་མགྲིན་པ་ཅིག་བཏང་གི་ཡོད་བ། དེ་འདྲའི་དུས་ད་རྟ་ཁ་སྲབ་ཀྱིས་འཐེན་པ་ནང་བཞིན། དེ་འདྲ་ཅིག་གི་བཙན་ཐབས་ཀྱི་སྒོ་ནས་བཙན་ཚུགས་ཀྱི་སྒོ་ནས་བཀག་པ་ནོ། དེ་འདྲ་ཅིག་ད་དེ་འདྲ་ཅིག་ཟེར་བ་རེད་ད། For beginners, the latter two trainings, the training in samadhi and the training in wisdom, are more difficult to develop. And so it is important for beginners to especially train in the training in discipline. So, for example, if we should feel a wish to kill a bug, some small insect, or we should feel the wish to tell some small lie, we should immediately remember the prohibition against doing this and not engage in that action. Or, for example, if with the faculties of our eyes or ear, our mind should start to move towards some inappropriate object, if we should have some sort of inappropriate attention, our mind moves towards an inappropriate object, then we should immediately and forcefully stop it from that. It's like when you have a horse and the horse has a bit in their mouth. You pull on the reins and pull the bit back to stop the horse forcefully. And so, in the same way, we need to stop ourselves forcefully in those situations. ད་དེ་ནས་ཞི་བ་ཟེར་དུས་ཙ་ནས་ལྷག་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ཉོན་མོངས་པ་མགོ་མནན་ཡོང་དུས་ཙ་ནས་མགོ་མནན་པ་ལ་བརྟེན་ནས་དེ་ནས་ཞི་བ་ཟེར་དུས་ཙ་ནས་ སེམས་ནང་དུ་གནས་ཡོང་དུས་ཙང་ནི། སེམས་ནང་དུ་བའི་གར་གནས་ཡོང་དུས་དབང་པོ་དེ་ཚོ་ལོག་པའི་ཡུལ་ལ་མི་འཇུག་པ། དཔེར་ན་རྟ་ར་བ་ལ་བཅུག་པ་ནང་བཞིན་རྟ་དེ་ར་བ་གཅིག་ནང་ལ་བཅུག་བཞག་པ་ཡིན་མིན་ན་རྟ་དེ་ཕྱི་ལོགས་ལ་མི་འགྲོ་བ་ཁོ་རང་ན་ར་བ་དེའི་ནང་ལོགས་ལ་གནས་བསྡད་པའི་ཡོད་པ་ནང་བཞིན། འོ་ད་དེ་ནང་བཞིན་ཁོ་ལྷག་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་ཉམས་ལེན་ལ་བརྟེན་ནས་ཉོན་མོངས་པ་མགོ་མནན་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་རང་བཞིན་གྱིས་ཅིག་སེམས་ནང་དུ་ཁ་ཕྱོགས་སུ་སེམས་ནང་དུ་གནས་ཡོང་དགོས་པ་རེད། དེ་ལ་བརྟེན་ནས་ག་རེ་ཟེར་རེད་ད། དབང་པོ་ལ་སོགས་པའི་ལོག་པའི་ཡུལ་དུ་མི་འཇུག་པ་དེ་འདྲ་ཡོང་དགོས་པ་རེད། ཁ་ཆེ་སོང་། ལུས་ངག་གི་དཔེར་ན་ཅིག་དོགས་ཟོན་ཟེར་མ་རེད་པས། གཟབ་གཟབ་ཞེ་དྲག་མ་བྱས་པ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་སེམས་ཀྱི་གཏིང་ནས་དེ་ནས་ག་རེ་ཟེར་རེད་ད། ག་རེ་ཟེར་རེད་དེ་ཀོན་ཊོལ་ག་ལ་གང་འཚམ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་རེད། དབང་དུ་འགྱུར་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནི་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་སྔ་མ་ལ་ལྟོས་པ་ཡིན་ན་སེམས་དེ་དུལ་བ་རབ་ཅིག་ཡོང་གི་ཡོད་ས་རེད། The next quality is the quality of being peaceful. And so this means that through the training in the excellent training in samadhi, the afflictions are overpowered, and so one becomes more peaceful. This means that the mind will just rest within, it'll stay within, and it will not engage the inappropriate objects. It's like when the horse has been put inside a corral. The horse cannot leave the corral. It just naturally stays within. Similarly, when we have the samadhi in our minds, then naturally the afflictions are overpowered and the mind is able to turn inward. It is able to rest within itself, and it naturally does not engage inappropriate objects through the senses. And so here, in this situation, it's no longer necessarily to really restrain the body and speech, because the mind is already in control through the samadhi. It has already gained mastery of that. And so this is more tame than the prior. ད་ཡིན་ན་ཡང་དེ་འདྲའི་ཅིག་ཁོ་རང་དུལ་སེམས་རྒྱུད་སྔ་མ་ལ་ལྟོས་ནས་ཅིག་ག་རེ་སེམས་རྒྱུད་དུལ་བའི་རྣམ་པར་གནས་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་ད་དེ་མཉམ་བཞག་གི་སྐབས་ལ་མ་གཏོགས་པའི་རྗེས་ཐོབ་ཀྱི་སྐབས་ལ་ཡང་ཤེས་པ་ཡུལ་ལ་འཕྲོ་འགྲོ་བ་འགྲོ་དང་། ཡང་ན་མཉམ་བཞག་རེ་རྗེས་ཐོབ་མ་ལབ་ན་འགྲིག་གོ། ད་དཔེར་ན་ཐུན་ལ་ཞུགས་ཉམས་ལེན་བྱེད་པའི་སྐབས་ལ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ག་ལ་གང་འཚམ་ཅིག་སེམས་རྒྱུད་དུལ་བསྡད་མཁན། ཡང་ཉམས་ལེན་དེ་ལས་ཅིག་ཅུང་ཟད་ལྡང་ནས་ཐུན་མཚམས་ཀྱི་བྱ་བ་ལ་ཞུགས་པའི་སྐབས་ལ་ཡང་སེམས་རྒྱུད་འཕྲོ་འགྲོ་མཁན་རེད་པ། དེ་འདྲས་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། དེ་འདྲས་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ལྷག་པ་ཤེས་རབ་ཀྱི་བསླབ་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ཉོན་མོངས་པ་ཚར་བཅད་ནས། ཉོན་མོངས་པ་རྩ་བ་དྲུངས་འབྱིན་གྱི་ཚུལ་དུ་ཕར་སྤངས་ནས་ད་འདི་ཉམས་ལེན་བྱེད་དགོས། ད་དེ་རིང་དེ་ལ་ཡང་ཉེ་བར་ཞི་བ་ཞེས་པའི་ཚིག་གི་ཁྱད་པར་སྦྱར་བ་ཡིན་པ་རེད། དེ་ནས་ཡིན་དུས་ད་དེ་ལ་ཡང་ཁ་ཤས་ག་རེ་གསུང་གི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ལྷག་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ་ལ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པས་བསྡུས་པའི་གི་དེ་ནི་ཞི་གནས་ཀྱི་ཉམས་ལེན་དགོས་རེད། དེ་ནས་ལྷག་པ་ཤེས་རབ་ཀྱི་བསླབ་པ་ལ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པས་བསྡུས་པའི་ལྷག་མཐོང་གི་ཉམས་ལེན་དགོས་ཀྱི་རེད་ཟེར་བྱས་དེ་འདྲས་གསུངས་ཡོད་རེད། ད་ཡིན་མིན་འདི་དེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཞིག་རེད་པ། དེ་ལྷག་མཐོང་ཞི་གནས་མཚན་ཉིད་པ་དང་ལྷག་མཐོང་མཚན་ཉིད་པ་སྐྱེ་ཡ་ཟེར་དེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་རེད། དེ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ལྷག་མཐོང་དང་ཞི་གནས་དང་ལྷག་མཐོང་མཚན་ཉིད་པ་མེད་པ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་དང་རྗེས་མཐུན་པ། ད་དེའི་ཕྱོགས་སུ་གཏོགས་པ། ད་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ཉམས་ལེན་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཕལ་ཆེར་འགྲིག་གི་ཡོད་རེད། And so, in comparison to the previous one, taming, the mind is more peaceful. And yet, this is only during the meditation, while you're resting in equipoise. When you rise from the equipoise in the post meditation phase, then the mind gets captivated by something, it gets distracted and taken away. So it's like we can understand this, like when we're sitting in the meditation, we're doing a session, the mind is peaceful in saying that. And then once we get up from our practice, then immediately the mind can be distracted or taken away by something. And so, for that reason, we need to have the extraordinary training in wisdom. And this is the training which will eliminate the afflictions entirely, which will uproot them and entirely eradicate them. And so this is what is meant by the words completely pacifying. So some people, when they talk about this, say that the extraordinary teaching in samadhi taught by the Buddha is the shamatha meditation, and the extraordinary training in wisdom taught by the Buddhists is the vipassana or insight meditation. But this is a little bit problematic because it's difficult for it actually to be really true, authentic vipassana or shamatha and vipassana meditation. And so it seems that even if we do not have really authentic shamatha and vipassana meditation, even if our practice is just harmonious or is just similar enough to that, or can be included within that, then it should be okay. ད་དེ་ནས་ཡོན་ཏན་ལྷག་པ་ཟེར་ཡ་དེ་ག་རེ་གསུང་དགོས་རེད་ཟེར་ན། ད་དེ་ཚོམས་ཀྱི་ནང་ནས་ཚོམས་ཟེར་དཔེ་ཆ་ཞིག་ཡོད་རེད་པ། ད་སངས་རྒྱས་གསུངས། ད་ཚོམས་ཟེར་དེ་ན་ག་རེ་གསུངས་པ་རེད་ཟེར་ན། དམན་པ་བསྟེན་པས་མི་རྟག་ཉམས་འགྱུར་ཞིང་། ཐད་ཀར་འཕགས་པ་བསྟེན་པས་སྲོག་ན་གནས། གཙོ་བོ་བསྟེན་པས་དམ་པ་ཐོབ་པར་འགྱུར། ད་དེ་འདྲ་ཅིག་གསུངས་པ་རེད། ད་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན། རང་ལས་དམན་པ། རང་ལས་ཡོན་ཏན་དམན་པ་ཞིག་བསྟེན་ན་ག་རེ་རེད། རྒྱུད་དག་པ་ཅིག་ཡོང་གི་མ་རེད། རྒྱུད་དག་པ་ཅིག་མི་ཡོང་བའི་སྟེང་དུ། ག་རེ་ཟེར། རང་གི་ཡོན་ཏན་གོང་འཕེལ་དུ་འགྲོ་རྒྱུའི་ཚབ་ལ་ཡང་མར་ཉམས་རྒུད་དུ་འགྲོ་ཡ་ཉེན་ཁ་ཡོད་རེད། ཐད་ཀར་འཕགས་པ་བསྟེན་པས་སྲོག་ན་གནས་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་རང་དང་ཡོན་ཏན་མཉམ་པ་རུ་ཞིག་ཡིན་པས། ད་གཅིག་པ་གཅིག་པ་རུ་ཞིག་ཡིན་པས་དུས་ཙང་ནས་དམིགས་བསལ་གྱི་ད་གོང་འཕེལ་ཅི་འགྲོ་འདི་འགྲོ་དེ་ཞེ་དྲག་མེད་ཡོད་མ་རེད། གཙོ་བོ་བསྟེན་པས་དམ་པ་ཐོབ་པར་འགྱུར། རང་ལས་པའི་ཡོན་ཏན་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ། མིག་ལྟོས་ཡར་ལྟ་བྱེད་ས་ཟེར་བ་རེད་པས། ད་ང་ཚོས་ནམ་རྒྱུན་ཅིག་མིག་ལྟོས་བྱེད་ས། མིག་ལྟོས་ཡར་ལྟ་བྱེད་ས། ད་མདོར་ན་ཅིག་སོ་སོ་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ག་རེ་རེད། ད་རྒྱ་སྐད་ནང་ལ་心服口服ཟེར་ཡ་ཅིག་ཡོད་རེད། ད་འདི་ནི་བོད་སྐད་ནང་ལ་ག་རེ་ཞིག་ལབ་དགོས་རེད། ད་ཁ་ཚིམ་ལུས་ཚིམ། ད་དངོས་གནས་འདི་ད་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་འདི་དངོས་གནས་སོ་སོའི་མིག་ལྟོས་ཡར་ལྟ་བྱེད་ས། ད་དཔེ་སོ་སོའི་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ད་ག་རེ་ཞུ་རེད་ད། ཅིག་ད་ཁོ་ཚིག་ཁོ་མི་འདུག་ད་ག་རེ་ཞུ་རེད་ད་དེ། དངོས་གནས་དྲང་གནས་ད་ཡིད་བློ་ཚིམ་པ་འདྲ་བོ། ད་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་གང་ཟག་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་དགོས་རེད། Another characteristic in the quotation from the Ornament of the Characteristics is that they possess qualities. And so this is something as described in another scripture called the Udanavarga, a collection of words of the Buddha. And in this scripture, it says, if they are lesser than you in quality, then there's no way that you can purify your being. If they are the same in quality, then there is no difference at all. So one must follow the greater, and the qualities will develop. And so if the spiritual friend is lesser than you in qualities, then there's no way that you will be able to purify yourself. Instead, there is the great danger that your qualities will be diminished by associating with someone who has lesser qualities than you. And if it is someone who is equal to you in qualities, then there's no way that they will be able to help you improve your qualities. And so it says, by relying on the principal or the higher one, then you will be able to develop qualities. And so here the principal, the higher one, this means someone we can look up to, someone we would want to emulate, someone who we can look up to in all ways. It's difficult to find a good word for it, but basically this means someone whom we can see and feel we can think that that would be a good way for ourselves to be. ད་མདོར་ན་ཅིག་ཁ་གཏད་མེད་སྐྱོ་འདྲ་ཅིག་ད་སོ་སོའི་ཁ་གཏད་མི་ཆོག་པ་ད། ད་གང་ལྟར་དེ་ དེ་འདྲ་ཅིག་དགོས་ཡོད་པ་འདྲ། སྔོན་མ་དེ། སྔོན་མ་དེ་བོད་ལ་དེ་འདྲ་བྱེད་ཀྱི་རེད་ཟེར་འདུག་དང་པོ་སྔོན་ལ་ཡག་པའི་མི་འདྲ་གཉིས་ཡོད་ན་ད་ཁོ་གཉིས་པོ་འཁྲུག་པ་རོགས་འདྲ་བརྒྱབ་ནས་འཁྲུག་པ་བརྒྱབ་ནས་འཛིང་ནས། ད་སོ་སོའི་རྩ་ནས་ཁ་གཏད་མི་ཆོག་དེ་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཧ་གོ་ཡོང་དུས་དེ་ནས་ད་གཞི་ནས་ག་རེ་ཞུ་བས་ད་དེ་ལ་ཡག་པས་ད་ཁྱེད་ཡིན་ས། ད་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ག་རེ་ཞུ་བས། དང་པོ་སྔོན་ལ་ཡ་པའི་ཁ་གཏད་རེ་བཅག་ནས་དེ་ནས་གཞི་ནས་ཅིག་ཁ་གཏད་མི་ཆོག་ཅིག་བྱས་ཡོང་དུས་ས་ནས་ཨ་ནི་ཅིག་ད་ག་རེ་ཞུ་བས། བརྒྱ་ཆ་100་ཐམ་པ་ད་དེ་ཅིག་གུས་ཞབས་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་ག་འདྲ་ཡིད་ལུས་ཚིམ་པ་རེད་པ། ད་དེ་ཡོང་ཡང་དེའི་ཟུར་ཅིག་མི་འདྲ། ད་དེ་ལ་ཡང་སྤྱི་བཏང་གི་ཡོན་ཏན་རང་ལས་ལྷག་པ་ཞིག་དགོས་པ་རེད། གལ་ཏེ་དེ་ལྟར་མེད་ན་ཡང་མ་མཐའ་ཡང་། At least ཟེར་མ་རེད་པས། ད་ཅིག་མ་མཐའ་ཡང་ག་འདྲ་ཞིག་དགོས་རེད་ཟེར་ན། བླ་མ་དེ་བསྟེན་པའི་གི་དགོས་པ་དེ། རང་ལས་ལྷག་པ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཞིག་དགོས་རེད། བླ་མ་ཁོ་རང་གི་ག་རེ་ཡོན་ཏན་དེ་རང་ལས་ལྷག་པ་ཅིག་མེད་པ་ཡིན་ནའི་བླ་མ་དེ་བསྟེན་པའི་དགོས་པ་དེ་རང་ལས་ལྷག་པ་ཅིག་དགོས་རེད། དེའི་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ཟེར་ན། ཇོ་བོ་རྗེ་དཔལ་ལྡན་ཨ་ཏི་ཤ་གིས་བླ་མའི་ཁྲོད་ལ་ཡང་ཇོ་བོ་རྗེ་རང་ཉིད་དང་ཡོན་ཏན་མི་མཉམ་པའི་ཡོན་ཏན་མཉམ་པ་མ་ཡིན་པའི་བླ་མ་དེ་འདྲའི་མང་པོ་ཡོད་རེད། དེ་འདྲའི་གསུང་སྲོལ་ཡོད་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ད་ཡང་གསུང་སྲོལ་གཅིག་ལ་ཡང་དེ་འཇམ་མགོན་བློ་གྲོས་མཐའ་ཡས་ལ་སོགས་པ་དེ་ཚོའི་གི་དེ་ནས་འཇམ་མགོན་བློ་གྲོས་མཐའ་ཡས་དང་འཇམ་དབྱངས་མཁྱེན་བརྩེ་དབང་པོ་ད་དེ་ཚོའི་གི་དེ་ནས་ཅིག་དབང་རྒྱུན་སྒྲུབ་བརྒྱུད་ཤིང་རྟ་ཆེན་པོ་བརྒྱད་ཀྱི་དབང་རྒྱུན་ལུང་རྒྱུན་དཀོན་པོ་དེ་ཚོ་ག་རེ་ཞུ་བ་ད་ཉམས་པ་སླར་གསོ་གནང་བའི་སྐབས་ལ་ཡ་དེ་ནས་ཅིག་སྤོ་བོ་དང་རྨོ་བོ་རེད་པ་དེ་འདྲས་ཡོད་དེ་ཡི་གེ་ཞེ་དྲག་མི་ཤེས་མཁན། དེ་ནས་ག་རེ་ཞུ་ཡི་གེ་མི་ཤེས་མཁན། ད་དེ་འདྲས་ལ་ཡ་ཕར་ཡི་གེ་དེ་ཚོ་ཕར་འདོན་ནས། ག་རེ་ཞུ་ཡི་གེ་དེ་ཚོ་ཕར་འདོན་ནས་ཡང་ཚུར་ལབ་ནས། དེ་ནས་དེ་འདྲས་བྱས་ནས་ག་རེ་ཞུ་བས་ལུང་ཞུས་པ་རེད་ཟེར་དེ་འདྲས་སྐད་ཆ་ཡོད་རེད། དེ་ནས་དེའི་བཟོ་འདྲ་དེ་འདྲས། ད་སྤོ་རྨོ་ཡིན་ན་དེ་ཡོན་ཏན་ལྷག་པ་མ་རེད་ཟེར་ད་ཁྱབ་པ་དེ་ཡོད་ཀྱི་མ་རེད། དེ་ཡིན་པས་ན་ད་གང་ལྟར་དེའི་བཟོ་འདྲ་དེ་འདྲས་ད་མདོར་ན་ག་རེ་ཞུ་བས་བླ་མ་བསྟེན་བྱའི་བླ་མ་དེ་གཞི་རྩའི་ཆ་ནས་ཡོན་ཏན་དེ་རང་ལས་ལྷག་པ་ཅིག་མེད་པ་ཡིན་ནའི་དེ་བསྟེན་པ་ཡིན་ན་དགོས་པ་ཆེན་པོ་ཅིག་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་དང་ཕན་ཡོན་ཆེན་པོ་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་དེ་འདྲས་ཅིག་ཡོད་པ་ཡིན་པས་ན་ཡང་ཁོ་བསྟེན་དུ་རུང་གི་ཡོད་རེད་ཟེར་ད་དེ་རེད་གསུངས། And so the Lama should be someone whom we're not really able to criticize or able to find fault with. It's like in Tibet, sometimes in Tibet. First, when you meet someone, then you kind of get in a fight with them. You argue with them, you get in a fight, and then only once you realize that there's really nothing that you can really criticize the other person for, then at that point it's like, okay, this person is all right. You can be my friend. And so first you get in the conflict, you get in the fight, and then finally, once you realize that there's no fault, no reason to criticize, then you can be 100% devoted or 100% respectful to the person. So it's like that. Now, in general, it's said that we should follow lamas who are greater than ourselves in qualities. But sometimes, if we don't find someone who is greater than ourselves in qualities, at the very least, there should be a very good reason for serving a lama who is not, so that, or the reason for serving or following that lama should be greater than oneself. So in other words, that the particular lama whom you're serving may not be greater than yourself in terms of the qualities, but there is a good reason, there's a good purpose for serving that lama. For example, when Atisha was asked about the lamas that he had followed, he said that there were many different lamas whom he had followed, many of whom were not equal to him in qualities. And similarly, later, during the time of Jamgon Kongtrul Lodro Tayem, Jamyang Khyentse Wangpo, and so forth, when they were seeking to revive and restore the transmissions of empowerments that had, from the eight different chariots of the practice lineages, there were some empowerments that had become very rare. And so the only people who held these empowerments were some elderly men and women, some of whom who barely knew how to read or did not know how to read at all. And so there's stories about Jamgon Kongtrul and Jamyang Khyentse Wangpo reading a few words of the text to these people and then them reciting it back to them in order to receive the transmissions of them in this way. And so this is how it is. These older, we can't of course say that elderly people do not have greater qualities than ourselves. But sometimes in cases, even if on a fundamental level they do not necessarily have greater qualities than ourselves, if there is a particular reason and a particular purpose in following and serving that Lama, then it is all right to do so. ད་དེ་ནས་ཡོན་ཏན་ལྷག་པར་བརྩོན་བྱེད་ཟེར་ཏེ། བརྩོན་བྱེད་ཟེར་ཏེ། བརྩོན་འགྲུས་དང་ལྡན་པ་ཟེར་རེད། ད་དོན་དག་རྡོག་རྡོག་བརྩོན་འགྲུས་ཟེར་གོ་བ་དེ་སྐབས་འདི་ལ་ཡ་སྤྲོ་བ་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་གོ་དགོས་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་གཞན་དོན་སྤྱི་དང་ལྷག་པར་དུ་སློབ་མའི་དོན་སྒྲུབ་པ་ལ་ཡ་སྤྲོ་བ་དང་བཅས་པ། དེ་འདྲ་ཅིག་སྤྲོ་བ་བརྟན་པོ་ཡོད་བསྡད་པ་ད་དེ་འདྲ་ཅིག་དགོས་ཀྱི་ཡོད་པ་འདྲ། དེ་ནས་ཡོན་ཏན་ལྷག་པར་བརྩོན་བྱེད། ལུང་གིས་ཕྱུག་ཟེར། ལུང་གིས་ཕྱུག་པ་ཟེར་ཡ་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན། སྡེ་སྣོད་གསུམ་ལ་སོགས་པ་ལ་དེ་ནི་མཁས་པ་དང་། དེ་འདྲའི་གི་ཅིག་དགག་སྒྲུབ་ཀྱི་རྣམ་གཞག་རྒྱ་ཆེན་པོ་བྱས་ནས་བཤད་ཤེས་པ་ཡིན། དེ་འདྲ་ཞིག་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ལོག་རྟོག་ཟློག་ཚབས་ཆེ་བ། ལོག་རྟོག་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཟློག་ཐུབ་པ། ཡང་ན་ནི་ཡང་ལུང་གིས་ཕྱུག་པ་ཟེར་ཡ་དེ་ཅིག་མཐོང་རྒྱ་ཐོས་རྒྱ་རབ་ཆེན་པོ་ཡོད་བསྡད་པ། དེ་འདྲ་ཞིག་རྒྱལ་བའི་བཀའ་བསྟན་འགྱུར་ལ་སོགས་པ་དེ་ཚོ་ལ་ཡང་མཐོང་རྒྱ་ཐོས་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཡོད་བསྡད་པ་དེ་འདྲ་ཅིག་ལ་གོ་ནས་འགྲིག་གི་ཡོད་པ་འདྲ། The ornament of the sutras continues by saying that they should be superior to you in qualities and they should be diligent. And so here being diligent means that they are enthusiastic, that they're enthusiastic about being diligent for the sake of other beings in general, and in particular for the sake of the students whom they guide. The citation continues by saying that they are rich in the scripture. And so this means someone who is learned in the three baskets of the Buddha's teachings, someone who understands the words of the Buddha thoroughly, who has studied them, someone who understands the presentations of what to refute, what to present, and so forth. In other words, someone who is able to eliminate our misconceptions and our thoughts, and our misconceptions and our doubts. Also, this can be understood as someone who has a wide and vast knowledge, who has read and heard many of the different scriptures of the Buddha and many of the treatises. ད་དེ་ནས་དེ་ཉིད་རབ་ཏུ་རྟོགས་པ་ཟེར་ཏེ། དེ་ཉིད་རབ་ཏུ་རྟོགས་པ་ཟེར་ཏེ། ད་རབ་ན་ནི་སྟོང་ཉིད་མངོན་སུམ་རྟོགས་བསྡད་པ་ཅིག་དེ་མ་བྱུང་ན། སྟོང་ཉིད་དོན་སྤྱིའི་སྒོ་ནས་རྟོགས་པ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་རྗེས་དཔག་གི་སྟོང་ཉིད་རྟོགས་བསྡད་པ། དེ་ལྟར་མ་བྱུང་ན་དེ་ནི་ཡིད་དཔྱོད་ཀྱི་སྒོ་ནས་སྟོང་ཉིད་རྟོགས་བསྡད་པ། ད་དེ་ཡང་མ་བྱུང་ན། ད་ལུང་རིགས་ཀྱི་སྒོ་ནས་སྟོང་ཉིད་ཀྱི་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་རེད། སྟོང་ཉིད་ཟེར་འདི་འདྲ་རེད་ཟེར། ཅིག་གཏན་ལ་ཕབ་ནས་ལུང་རིགས་ཀྱི་སྒོ་ནས་གཏན་ལ་ཕབ་ནས་སྟོང་ཉིད་ཀྱི་གོ་བ་ཟེར་ན་འདྲ། ད་སྐུ་སྟོང་ཉིད་ཀྱི་གོ་དོན་འདྲ་པོ་ཅིག་བཤད་བསྡད་པ་ད་དེ་འདྲ་ཞིག་དགོས་པ་རེད། ད་དེ་ཡང་སྤྱིར་བཏང་གི་ཞི་གནས་མན་ཆད་མ་ཅིག་སློབ་མ་ལ་ཁྲིད་ཡོང་བའི་སྐབས་ལ་ཡང་སྟོང་ཉིད་མ་རྟོགས་ན་ཕལ་ཆེར་འགྲིག་གི་རེད། ལྷག་མཐོང་སྐབས་ལ་ཡང་ད་སྟོང་ཉིད་དེ་ག་ལང་ཙམ་མ་རྟོགས་ན་དེ་ནི་སློབ་མ་ལ་ཡང་ཁྲིད་ཐབས་མེད་པ་འདྲ་པོ་ཞིག་དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེ་འདྲ་གི་ཡང་དགོས་པ་ཡོད་པ་འདྲ། The quotation continues, they have full realization of the two truths. And so this is the full realization of the two truths. Here means in particular that they have directly perceived and realized emptiness. And so that is the best. If not that, then at least that they have understood it in a general term or through inference. And if they are not able to do that, that they have a good conception of it, a good understanding of it. And if they do not have that, then an understanding from the scripture and logic that they're able to say, this is what emptiness is. They can prove what it is, and they can explain how to understand emptiness. And so when we are receiving instructions in everything up to and including the shamatha meditation, then it's okay if they do not have a full realization of emptiness. However, if in instructions on insight or vipassana meditation, then it's important that they have the realization of emptiness, as otherwise they will be unable to actually teach you the insight meditation. ད་དེ་ནས་སྨྲ་མཁས་ཟེར། སྨྲ་མཁས་པ། སྨྲ་མཁས་པ་ཟེར་དེ། ད་གདུལ་བྱ་དང་སློབ་མ་དེ་ཚོ་ལ་མར་ཆོས་བཤད་དུས་འཆད་པའི་རྩལ། ཆོས་དེ་ཚོ་པའི་ཐད་ཀར་སེམས་རྒྱུད། སེམས་ལ་ཡག་པའི་ག་རེ་ཟེར། ག་རེ་ཟེར། ད་ཚིག་ཁོ་རང་བརྗེད་ཚར་ཤག་དེ་ག་རེ། ཨོ་ད་དེ་ཅིག་སེམས་ལ་ཡ་སེམས་ཚོར་སྐྱེ་ཐུབ་པ། ལམ་སང་ཅིག་དེ་ལ་ཡ་དངོས་གནས་ག་རེ་ཟེར། ནས་གདུལ་བྱ་དེ་ཚོ་གང་ལ་གང་འཚམ་པ་དེ་ལ་ཡ་དེ་ལྟར་དུ་ཕར་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། འཆད་པའི་མར་འཆད་ཡོང་དུས་ཙང་འཆད་པའི་རྩལ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་ཚིག་དོན་དེ་ཚོ་སེམས་རྒྱུད་ཁུར་ཆེ་བ་བསམ་རེད། སེམས་རྒྱུད་ཁུར་ཆེ་བ་དེ་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་སེམས་ལ་ཡ། ད་དེང་སང་ཡིན་ན་དེ་ག་རེ་ཟེར། མུབ་བསམ་རེད། ད་དེ་སེམས་ལ་ཡ། འགུལ་སྐྱོད་ཤུགས་ཆེན་པོ་གཏོང་ཐུབ་ཡ་རེད། འབྲས་བུ་གཅིག་ཕལ་ཆེར་དགོས་ཡོད་འདྲ། The next quality is that they need to be skilled in speaking. And so this is someone who, when they are teaching the Dharma to you, they're able to affect your mental, your stream of mind. They're able to produce some sort of feeling in your mind. And so when they teach, they're able to teach what is appropriate to the students. And so at that point, it matches what the students need. And so in this way, the words that they use are able to inspire your mind. They're able to move your mind. It's like they're able to move you in this way. And so that is how we should understand this as being skilled in speaking. ད་དེ་ནས་སྐྱོ་ངལ་སྤངས་པ། བརྩེ་བ་དེ་བཤད་ཚར་རོ། ད་བརྩེ་བ་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་རྙེད་བཀུར་ལོངས་སྤྱོད་ལ་སོགས་པ་ལ་མི་ལྟ་བ། ད་སློབ་མ་ལ་ཡང་སྤྱིར་སེམས་ཅན་ཡང་སྒོས་སུ་སློབ་མ་ལ་བྱམས་སྙིང་རྗེ་ཀུན་སློང་གིས་ཀུན་ནས་བསླང་བའི་སྒོ་ནས་ཆོས་སྟོན་པ་དེ་འདྲ་ཅིག་དགོས་ཡོད་ས་རེད། སྐྱོ་ངལ་སྤངས་པ་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་ཡུན་རིང་པོ་དང་ཡང་ནས་ཡང་དུ་ཆོས་འཆད་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་འདྲ་གི་ད་དཀའ་སྤྱད་བཟོད་ཐུབ་མཁན་དེ་འདྲ་ཅིག་དགོས་ཡོད་པ་འདྲ། And so they should also be compassionate. This means that they do not teach in order to receive things or food or so forth. They're not looking for that from their students. Instead, they are teaching out of compassion for all sentient beings in general and their students in particular. And then they are also able to disregard discomfort and fatigue. So this means that when they teach the Dharma, they're able to disregard any fatigue or any tiredness that they might feel, and they're still able to keep teaching. ཨོ་ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་ད་མདོར་ན། བསླབ་པ་གསུམ། ད་དེ་ལ་སོགས་པ། ད་མདོར་ན། རང་ཉིད་ཀྱི་རང་རྒྱུད་ལ་ཡ་དེ། རང་སེམས་ཟེར་བ་འདྲ་རང་ཉིད་ཀྱི་ཐོབ་དགོས་པའི་ཡོན་ཏན་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་རང་རྒྱུད་ལ་ཕན་པའི་གི་ཡོན་ཏན་དྲུག་གཞན་རྗེས་སུ་འཛིན་པའི་གི་ཡོན་ཏན་བཞི། ད་ ཡོན་ཏན་10་པོ་ཟེར་བ་རེད། ད་ཡོན་ཏན་10་ཟེར་བ་དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ད་ཡོན་ཏན་10་པོ་དེ། བཤེས་གཉེན་རབ་ལ་ཡང་ཡོན་ཏན་དེ་10་ཀ་ཚང་བ། ད་འབྲིང་ལ་ཡང་དེ་གི་ཕྱེད་ཀ། ད་དེ་ལ་ཡང་ད་མང་པོ་གསུང་བ་འདུག་བ། དེ་ཡི་རབ་ལ་ཕྱེད་ཀ། དེ་ནས་དེ་བའི་བཞི་ཆ་དང་དེ་ནས་བརྒྱད་ཆ་དང་དེ་མང་པོ་ཞིག་དེ་ནས་མ་ད་ག་འདྲ་བའི་ཅིག་ག་རེ་བའི་དེ་འདྲ་ཚང་དགོས་རེད། ད་དེ་ལ་ཡང་ཡོན་ཏན་ཚང་བ་ཟེར་ཡ་དེ་ཐམས་ཅད་ལ་ལྟོས་ནས་ཡོན་ཏན་དེ་འདྲ་ཚང་བ་ཅིག་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཡིན་གསུངས། མི་ཐམས་ཅད་ལ་ལྟོས་ནས། ད་གང་ལྟར་སོ་སོ་རང་ཉིད་ལ་མི་ཐམས་ཅད་ལ་ལྟོས་ནས་ཟེར་དུས་ཙང་ད་ཁོ་བླ་མ་འདི་ཡོན་ཏན་ཚང་འདུག་དེ་ཡང་པའི་བླ་མ་ཅི་ཅི་ཅི་འདྲ་ཅི་ལ་པའི་ལྟོས་ན་ད་ཁོ་གང་རེད་མི་འདུག་ཟེར་ཡ་བཟོ་འདྲ་ཅིག་དེ་འདྲས་བྱས་ནས་པའི་ཐམས་ཅད་ལ་ལྟོས་ནས་ཁོ་པའི་ཡོན་ཏན་ཚང་བསྡད་མཁན་ཞེ་པོ་ཅིག་ཁྱད་པར་འཕགས་པ་ཟེར་ཡ་ཅིག་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་རེད་གསུངས། ད་དེ་ད་སོ་སོ་རང་ཉིད་ལ་ད་སྤྱིར་བཏང་ཡོན་ཏན་ཚང་བ་གང་ཞིག་ད་སོ་སོ་རང་ཉིད་ལ་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད་ད་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད་ད་ཅིག་རང་གི་སྣང་ཚོད་ལ་ཡ་ཇི་ལྟར་སྣང་བ་དེ་ལ་ལྟོས་ནས་མཚན་ཉིད་ལྡན་མ་ལྡན་བཞག་དགོས་རེད་མ་གཏོགས། ཐམས་ཅད་ལ་ལྟོས་ནས་མཚན་ཉིད་ལྡན་མ་ལྡན་ཟེར་ཡ་བཞག་དེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཞེ་དྲག་རེད། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ལྟོས་ནས་མཚན་ཉིད་ལྡན་མ་ལྡན་བཞག་དེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཞེ་དྲག་རེད། ད་སོ་སོའི་སྣང་ཚོད་ལ་ད་འགྲིག་གི་འདུག་བསམ་ན། ཕལ་ཆེར་འདི་འདྲའི་འདྲ་ཅིག་ཆ་བཞག་རེད་མ་གཏོགས་པས། འདི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ལྟོས་ནས་བཞག་དེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཞེ་དྲག་རེད་གསུངས། And so, in this way, in brief, these are 10 different qualities. There are the six qualities, the benefit that they have achieved for themselves in their own mind, that they've achieved on their own part. And then there are also the four qualities that they need in order to take care of others. And so, basically, there are these 10 qualities. Now, the best of the spiritual friends will have all of the 10 qualities. The intermediate will have half of them. So there are many different levels of these that can be had. It's said that sometimes there are two, or sometimes there are four or eight, and there are different ways of counting all of these. But when we see how many qualities the spiritual friend has, then this is not in relation to all sentient beings. It's really in relation to yourself. In other words, when we follow the Lama, then it would be difficult for the Lama to have all of those qualities in the perception of all sentient beings. So it's really in our own perceptions that it's important that we, in relation to ourselves, do we see, do they have all these 10 superior qualities? And so if in our own perception we see that they have those 10 qualities, then it is appropriate for us. It may not appear that way to others, and so it would be difficult for this to be in relation to all sentient beings. So instead, if we perceive the Lama as having the 10 qualities, all the qualities, then that is fine. It is not in relation to all sentient beings. ད་ཕལ་ཆེར་དེ་འདྲའི་འདྲ་ཅིག་མི་འདྲ། དེ་འདྲའི་འདྲ་ཅིག་ད་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཁོ་ར་དེ་འདྲའི་ག་རེ་ཞུ་རེད་ད་ཅིག་ད་ཕལ་ཆེར་དེ་འདྲའི་ཅིག་མཚམས་བཞག་ཕལ་ཆེར་འགྲིག་ས་རེད་བསམ་ས་རེད་འདུག་ད་དེ་ནས་འོ་ད་འདིར་བཤད། So I think that this is a good place to leave off this morning.